fuai le saolo tonga po Feiloa'iga le o langa sa umusuai wa o mai ai po ole a ele mafuanga wata le soe fuanga le atunu lo changi Maia tai usio tamalo shining eye fear follow so si ufofonga say Mapu vai Aoauli fateme va amao le lau Tele olo o tau fato alota la ele Sila fear Samoa Aoauli ne isoa Ola wala wiloa waso ale la lo la mia to si fa ilaveto aile mo male miti le patro mo Masinaia iteu le mea atoa Asomua inaitua wa Maia tu le tau mafainga Feiloa'iga e lava singamu le filinga malea lofa ia Samoa ne I polonga va alo fa vai o le suafa oh yeah Sila fear Samoa oh tamafa ne isoa oh la wala wiloa so ale la to si fa ilaveto aile mo male miti le patro mo masinaia iteu le mea atoa So we as a time on the farm, solo leo le tanto fa mo le tanto por kala mo fo ni vai mo aso o natu ya ole tanto a mata me ia ile inga mo le fa Manu si I le tanto to pa usili ia ona na le mo na lofa ya fuai le tai au Manuia mo to file mo ia o tanto Feiloa'iga I lunga penga te fa dan tanto vi im fa Manu tu ile lofa o le tua ia I sa ile vi inga o sa ni
Sina upu mai le fionga pa ia le tua e te ina i te tātou mawhitanga ia ai meise fo i o le tāpua inga whai i le nei vai ngau le aso. Aso luas fulma le fitu le nei o le masino i ulai, wafe luas fulma le lua. I le te inga le tusi whai tau aso le kalesia le whakasa, e ala i tāpua inga masauninga, whea ngai malana whanau whale whātua i aso te itasi, o le tusi whaasino aso o le nei aso. O le tusi e lua korinito, nta upu mua, tātou te fia whaitawina le whai upu e tolu e pau mai whai upu sfuma le tasi. Lua korinito, nta upu mua, whai upu e tolu e mantaio na tātou whaitau mai whai upu sfuma le tasi, ma ole au whaitawina. O le manatu au tu o le nei aso, lavatia mafatianga. Lavatia mafatianga. Faafonga Maia, ia fionga pa ia le atua. Ia iante o tau le alofa tu noa ma le Manuia mai le atua lo tātou tama ma le ali o Yesu Keriso. O te whaafetai atu i le atua, e le au noa ona o tau. Awa o le alofa tu noa o le atua ua fo ina mai iante o tau ia Keriso Yesu. Ina ua atoa o na whaatamau a inga ina o tau e ia. Wa iate o tau le upu, ma le mana malama atoa. E whaapei o na whaamau nia le moni o le upu ia Keriso iate o tau. O lea ua o tau le mātiti vai i se mea lofa e tas. A o whaataritali o tau i le whaalinga o lo tātou wali o Yesu Keriso. O ia foi,
na te whaatu mawina o tau se ia o atu i le iunga. Ina ia le ai se mea e whaasalai nai o tau i le aso lo tātou wali o Yesu Keriso. E whaamaoni le atua o le wawala uina o tau ina ia mafuta whaatasi malona alo o Yesu Keriso lo tātou wali. Le ausoe, o te ai o yatu i ati o tau i le suafa o lo tātou wali o Yesu Keriso. Ina ia tasi la o tau upu o malava. Ina nei ai ni maseinga i ate o tau. A ia mao popo lava i le loto e tasi male manatu e tasi. A wā ua tā ua mai o tau o usoe. I ate au e o sā ke loe o i ate o tau misa. Manuia mai le atua i le whaita wina o na whionga pa ia. Ma ia tū mau i le atua lo na lava vi inga. O le manatu au tū o le so. Lavatia mawhatianga. E pei e fōlinga ua o tātou i le vai tau o le osa osa. O whaafita auli ma lu i tau i nai lo tātou wola whea ngai ma le atua. A o le whafango ma le whaamanatu o le apostolo inu ese ai meise pei o na tauwala i le ekalesia i Korinito. O le toi whafango ma le whaamanatu i le auso ua whaatala le leia i le suafa manu malo ke riso le li toi tu. O a lava maseinga, o a lava whaingata o tau mawhai le ti a polo e oso whai ai lo lantou whaatua tuanga ma lo lantou taritonunga i le whaamoe moe le leia tasi. O le whango fo i lea a le tala le leia le atua mo tātou uma. A whai ua e si la fia ma o wiloa, ma o tātou wiloa, ua whaatala le leia i tātou, ina ua tu sa o loto i tātou e le atua e ala i le maliu o Yesu Keriso. Ma ua o tātou ta ua Keriso o le li toi tu i to tonu i o tātou tangata lilo. Ua mo o mia o na o tātou wiloa, le tali e tali ai mawhatianga. Ua o tātou wiloa le fofo ai maseinga. Ua o tātou wiloa le whaatua nai ai mea vai uma. O whai malu i tau o lo wola whaamoe, malo wola taritonu, malo whaamoe taritonu i le atua soifua. O le whiauvo i lea Samoa mo tātou. Ua o tātou wiloa le sanga i mai o le alii o le lalolangi ua le masino ala e fōu ai i tātou. O whaala potopotonga, o ainga, o vā o ta ito atasi, o totonu fo i o le ekalesia. Ua whaape nā i na lava no le efefe vale ai sa tani e tau mawhai e le peti, le whialo whaninga uso, ma le nonofo le lei o le whanau wha ekalesia le atua. O le whafangu lea mo tātou Samoa, o le whangu lea mo oe mau, o le lavatia o tinga, ina ua ato atoa i ate i tātou, le tala le lei na au mai e le li o Yesu Keriso. Na tongi ola i nai e Keriso o ta ua fo i wha le tonu whea ngai ma ia. E ala i le maliu, manta ngā i le sātauru. Pua ngā tia e pei o se ua sala. Talu oe mau. E wha pēnā fo i le wha moe lau o lunga o le tātou polokalama, le atunu oe. A whai o wha pēnā ina lo wha tala le leia, ma lo wha tala le leia. O le whe au lea mō tātou i le so. Ua na o Keriso Yesu e moni to tonu i o tātou tangata lilo. E lava ti ai mawhatianga whea ngai. Wha Manuia mai le atua i le whaitau ma wha longo i ana whionga. Ma ia tū mawatu i le atua lona lava vi inga e wha vavau. Ma ia avea pea le whe autala le leia le atua i le nei aso. Ia whai lea ma pelu e tō fasia. Ni a nganga o sanga pongi sa pea. I le wha o la tanga Keriso Yesu. I le suafa o le atua. Soifua o no Keriso. Te i o tātou te talo. I oe le atua. Mantou te le lavatia o mantou mawhatianga. Pe a au noa oe ma i mantou.
Ai a mātou lava tia fo I maftianga. E a fua mai ina ua mātou talia, lau upu fola, ma lo fina ngalo I tonu I ata I mātou. Wala mātou whaafetai lea. Awa e ui lava ina tele lu I tau e whea ngai pea ma lo mātou wola, a o mātou wanga atu e tau mawhai, I ala ua e whaatonu ai I mātou maa awa o inai I mātou, talu o na mātou whananau mai I lau tala I lei. E le ai lava se tasi e mātou te mawhai ai o na tali ia ti ngā ma ia maftia. Ua na o e lama e whaatasi ma I mātou. Whaafitai I lau whiau fola I le nei aso. E ui a ina whaatau vaa lau au na ti a kono. E ui fo ina o la ngona le valea ma le vai. O le se ma le anga sala I o buma. Ai a whai o lo fina ngalo e whai lo whaatau vaa e whai ma leo. E mamoli ai le whiau o le nei aso. Whaalau tele ane ia e lo mana fetalai. Ia nganga maloto o lo watunu o lau whanau whaale whaatua tua. Tātou malau e whio le polo kalama o le nei aso. Alo whaina mātou soa lau pule I manatu ma langona. Leo e lau a whio o mātou mawhauwhaunga ma upu o mātou mutu. Tātou ma oi le amatanga se ia o I le unga. Alu atu ia lau whiau ma le manato whasi o lau lava pelu whaale a nganga. Ia maua se ai mo oe malo malo. O la mātou mo I wala au lea ma le whaafitai ma le o lenga, wha ma ngalo I mātou. O na o le suafa o Yesu le li I ma le whaore. Amen. Molo fia, ai o mai tina, ai o Petelo ana Tele, tukunga I matani mafa, mea pesi mai, mea whaingata, Maia la mea ina Yesu Lomola o te fia amatu. Leleleo Yesu Maia ilona file Ote tuina tune Loona Efai matamana Yesu tautai mai oe ila unei fongaunga Mama emana Asomua ilela Mulo fia ai o maiti ai o Petelo ana Tele I matani mafa pesi mai me whaingata Maia la mea ina Yesu Lomola o te fia amatu Mama e wanga Ai Asomua ilela Molo fia ai o mai
For the view. Yeah. Ua mai ona ave I le atua le tātou whawhitai. Mo wai luma fo I o le atua le tātou whaololo maau. Ia ina I alo whaina uma I tātou. Awa mo I lava e tātou te mau te linga whaafonga, whaalongolongo. A o tātou loto I le talia ma whai ona o tātou langona ina leo oifo I tutonu ia te I tātou taitoa tasi. Ia a fionga le atua. Ia o le tusa o lo tonga lea o le tangata. Tātou te tau whaiwhawhitaia I le atua. Ia ona o le tu mai o le awa noa ia I tātou te whiri o te whiri. I le mea upito sili ona te tau mo oe mo a. Ai whatalo whatu le tātou o tuno. Sau se taimi ia ona atoa leo lo ma va se lua I le nei fo iaso. I le tamamatua e pei ona masani ai. Sau se taimi o le whangasolonga o tātou porkalama, ia ona mafuta atu fo I lea ma le tama, ia e whai alo leo e whatauwa e whai mafonga tau momoli o le whatonu, e misi o le tau pulenga lau li tio whalongolongo, ia po o lau au na tautua foi, I lunga o ala leo, le si ufofonga o le tai au fau, ai le ngata I lea, ia o lana porkalama masani o solulu tasi e pe o nau tau whafonga iai. O le Mapu Maia I le Fale lea I o tu atu. Tu ule iai ma le fesotainga ma ni Sila ona atoa ai lea o le whaalupenga o le porkalama o le nei aso Mapu Maia I whale nei e mau ai le fia. Sau le taimi atoa ia upu Maia tala e pe o noua. Ia e whailo uleo whatau wa e whatau le whatu le tātou atu no. Mai lava I maunga tele se I o I maunga iti ia e mei se fo o le tupulanga lalo vaua ma le malosi o le atu no. Ia malo le soifua, malo le tauatai. Ia I te taritonunga ma le nganga mawalunga, ia o loo mawalunga pea le alofa whaasoa o lo tātou atua, ia I le mamaru tele o le tātou atunu o mau whaafonga mai so se tafa o le kelope, ma maua mai le nei au nanga. Ia o lautou au na whaatau waa fo le nei, ia o Sagala Faaeteete Manu, sau se taimi mafuta mai Taavaomaalii Petelo Asomua, ia ai mai se fo o Faaeteetia, ia mai le tātou ofisa whaasara lau mai au kilani New Sila. Atalo fatua inisi o leu mafuta mai lunga o tātou penga ta whaelangi, ia pei ona mai a whaauliuli a Puleiata, e seta ui te ofilo, ia mei se foi ia teleinga ma hoa lunga ia tu iloma komisi au mua ingo fie, na lore soifua, ia mei se foi o sa fata la pana, moana sini tautolo, ia o Pides Tower, ia mei se foi si lupe solo, ti resa, mole lava, le insinia, si resa, ia mei se foi ia aisa soalo, ia o whaaliu leweni tauvao, ia o lusi sua la folua, ia tu ia soli ulale, ia o nora, isa ako la Fale, nora kalolo, ia fui, ta Vitus Towers, ia initia to tele o tou, o le masino le tu langa o le lisi o tou suafa, ia o le a le tuliloina o lea, ia a fo le o tou mafuta mai, o le nau ta inga tātou te Feiloa'iga lunga le polokalama o le nei aso, ia velo lima whatau waa ma whaima, o whatalofa o le tātou wha moe le so, ma lore soifua. O le whangasolonga o le tātou polokalama I le so,
o lea ua mauatala ia ua whaangasolo ia tūlanga whi malanga inga le whainga malo ia e pei ona whaapea fo'i ona sausi taimi ia ona o tau whaafonga fo'i lea ia i se talamanino ua iai le porukalama o le tali ai ia e lo tātou o tunu nei Amerika nei ia o le taunu to ai mai o lea lava fo'i whainga malanga e mo le taimi nei ia o lea ua maua ua tini tau nuu i lo tātou soa motu i sasae ia po le whainga malo tu tuila ma manua o le whailonga lava lea sausi taimi o na tātou lea o stasi lea wa upese na tūsia i le mawhauwhaunga fo i lea e moni lava i le tūlanga o iai a o tātou lava o Samoa e tasi alo na ainga matango fia fo i le whanongolongo atu ia o la ua tari malo tātou usoa i sae ia i le taunuto ai atu o lana fionga i le tamai tai palemia ia malana ka peneta manisi o suli o le palemene ia umwhai o na whai malanga atu ia ma tali malo ai lo tātou usoa motu ia ese langona fia e ui ai nano nofo atu i whafo nei ia a o mai nei tala fia ma nei tala falling mai ua toe la langa ma toe tilo i le feelinga o le uso e mo ia ese fai ngā malo ese ia fai ngā tau pulenga o upufai ia a tātou wō i to tonu o lo tātou whale Samoa le tua mai ia o tātou o le ai ngai tas le mele sei tātou a le pese lea tau te whaafonga ia a o whaanga solo le tātou porkalama o Samoa o le ai ngai tasi. Patia Fale alo Fale atuana na Maia lo fumala au tau sangi Manu le o la mai le tana tau mese o moli le Faafetai le tapa au sili ese Tua tato wa atasi olene aso Manuia kawa fioma ilea ole malo taina nela fusu le pale dia le mamalu ole kapeneta ale atunu ai mai se o tangata la tele alofana o no no atunu fa apele pele Ele Faaeteete na feria le atua Olo talo a Manuia Aoauli E wina ona foi atunu se aile na maela Fale O alofane ia le te anese Afrika isiona maona yotato uso visasae tutuila mama numa onte talitono olo Manuia mea uma Ewila marina kulea emeleke na iulua la ufanua Maole Samoa ena lama etasita ua Ele maole Samoa ole fa'ailo male ole alofa anale se ano alena beni ono mo me ale ponoma ole mauno apo ole matima Samoa ita Sila Feiloa'iga ole mataile atua Maia na te fa'atautaya Ele fa'agoia
le atua. Olo o talo talo a Manuia a ua tanua. E uikina o na foi atu nuku e se aele ala aela ufele. O alofana i o le te anese. O alofana i o le te anese. O alofana i o le te anese. Pese tu sia I fafo mai o Samoa. Pe a faafofoga ia I upo o le tusi pese ma ona mafaufoga e tusia I fafo mai o le atunuu. A o le mafaufau e nofo I atunuu I fafo. A e lē mawhai o na ngalo o le ngafa o Samoa o le ainga e tasi. O sasae se sifo, manua o tutuila, upolu masawai o manono ma apolima o au nuu. O ina tātou te iloa ai, e moni ma whaamaoni a le mau, o Samoa o le ainga e tasi. O le anganga lea ma le whaamoe moe lau o lunga lea na tūsia I le nei pese, pe o te o tinei po tae ao. A ia whaapine whaamau pea I le whaafofonga alo ua tunu, Samoae, o oe a o le ainga e tasi. E pei ona o tā ua I le urua I Feiloa'iga o le tātou polokalama, o nei, tu vai ai le whainga malo I tutonu o le motu tele fo I motu o fiafianga I sasae, tali malo ai le na fionga I le kovansili, ia e maise fo o le kapeneta mamalu a Amerika Samoa, mo le tātou whainga malo. At the same time, ta whaalonga fo I tūlanga o upo matala ua whewa I fo I mawhetolofi fo I waia moso oi, ia I tūlanga e le peti ai lea Feiloa'iga ma lea mafutanga fia le usonga. Lea tunuu, o le au o le tana le lei o le aso le nei. Lavatia ti ngā. Lavatia I lea. Toi vai I lo whaavai. Toi manatua lo whaavai. O ai lo whaavai. O lea tua. O lea tua na te lavatia ti ngā. O a pola e motu I tua, o a whaasala launga whaaleanga ina ai, le whainga malo ma malu ua tū, ma o lea ua o tātou whai malo whaatasi ai. Whaatua nai ia le pola e motu I tua. Sanga whaatama toa ina pea o tātou loto. O le whainga malo ua whina ngalo ia I le atua I le nei vai tau, le lou ma le fuata I nei o naso. O le whainga malo lea Samoa atoa. O le fautuanga lea a le mapu Maia I Fale nei. O lo mapu Maia I Fale nei. E te le maua atu ai se whaaleanga ina o se mea e tasi. E te maua atu ai I nei le whealo whaninga o uso. O le tuu whaatasinga o I tātou I le maua ke riso. O tātou e tasi ina ua ia ke riso Iesu. Piriota. E le o se lotu. E le o se taritonunga. E le o se vaenga wha upu whai. E le o ni company po o ni whainga kengi po o ni whainga wha la potopotonga. O tangata ua tasi lo rātou whaatuatuanga o I nātou ua tau whaatuatuaina o le whanau I a keriso. A whaila o Samoa o le atunu taritonu atua. A whaila o Samoa o le atunu e whaavae I le atua. Tu ula ia o le tingi apapa o mai tu atu. Tu ula ia o le pola ua motu soofo I le pola. Na o na sisi atua I lunga ma motu, sisi atu I lunga ma motu. O lona winga, tu ua ila ia, awa e whaiwhaia ngase. E whaiwhaia le vevesi o le ti apolo ma lona mae. E ngase a. E tele tala o le tusi sole, e tele mau o le afionga le atua. A o ina tātou tala noa whaata oto I ai. E fua I ai lu I tau o tātou whawhea ngai. O na fōringa mai lea o le a tātou whetu I ai. Na fōringa mai lea ua wha masino atu I nei I ina. Ua wha fōringa mai o le atau mawhai I nei e AVS le utupoto I ina. Ai le ai. O le AVS utupoto a ia na o le atua. Aua olo o ia te ia.
le tonu atoatoa o oe mau le ai se tasi o ta ua e whaautu vai tofo i le mea o le whaafiami o tonu na o le atua e atoa i ai le nā au le ala oe mau le whai mai le whiau o le tala le lei a whai o ta whemisa se sau e au mai lou lima se i tu atu lou lima se sau e opo atu ita se ia uopo mai oe ona o ta i loa lea o le whiau ma le anoa fale le nā o le tala le lei lea e whaavae ai lou malo ma lou malo Manuia lau tau whai ngā malanga ma Manu i tutonu o le territory i Amerika Samoa lau o fionga i le pālemia ma le au malanga ma Manu e i lava ona whai atu whautua atu le si ufafonga o le tai au fōa e maise lana polokalama o le Mapu Maia i whale nei o a whasanga o tātou whaalongo i ai tuula ia e whasa tuula ia e talele ma ave le matangi i sasae ma se sifo ai paua le upu o le atu nuu Faafofoga sanga iange ai o le tai ma ia whaapea o nā alofaina e le atua pui malu pea loutou soifua au auna matautua ai a lau Samoa e pele i outou finagalo ia o lea ua outou sila mai ua matou mafutatu fo'i ma Feiloa'i ma le toeina pira mai lou a'ao nea i o le alava sa o whaamanulu i le atunuu ia sau se taimi o te le itaua i le atunuu ni tūlanga leanga e pei ona whai atu ia e te saua o e mori mau i le atunuu ia o le ala ua whaafonga le atunuu lea ua mafsanga i nei Petelo Taavaomaalii Asomua ia o se tasi fo'i o toi utaia ia a o le tangata whaafiafia e le o se whaifale aitu whalongo mai e le o se whaifale aitu rutoi ina o le tangata whaafiafia sau fo'i se taimi mafuta mai tia o na atoa lea o le se toru lea ia e wha tangata le tātou whale le itua mai Mapu Maia i whale nei e mau ai lo fiafia i le Aoauli le sorulu ina ua lua fast food ma le iwa minute e te ai le itu la e lua ia mātou i nei Long Beach le nofonga au tu o lau si ufafonga o le tai au fau pira Oi, tano fa le lau sunga ma pe voi le fiunga i patonu ia tu le epa ia no te luai tātou te leo Feiloa'i ma le whastua ia e te talitonu o maualunga le masina ia soli ma le nofo ialo ia e mese foi lo tausi ma le mamalu le aftai ai fatano fatu mamalu le tunu i le nei Aoauli o le asolulu sulfitu i nei a musau po le asolulu asolo fiu nei pira asolulu sulfitu le nei io au ngana se aso io mela le mori atuai le nganga half time le lofa le tua le nei aso i so fua mo si o mato wola tau mawhai ina ia tātou whesoa i le Mapu Maia i whare nei. A waiso whina ngalo a matufoi ni o mātou manatu a wāle nei aso ina ia tātou maua le fia. Ia ai waile aso ina ua pō aiwi ia elo tātou te whaau. Ia o le whataro whatu le ma le whaaloalo i le mamalu le atunu mata mai lawa i le maunga te tele si pā ia maunga iti. Ia e maise le whainga malanga mamalu pe o na tā ua i taimu mabai. Ia Manuia le tau lato, le ea ma le lato, le tai lau fionga i le palemia ma lau kapeneta. Ia, Manuia foi le tato whasausaunga nei aso. Alo, ia le na. Whatalofa le na le toina, ia e a fo le tato mafutanga i lungo peo le ea, mga nungalu le ea, ia i le tato porukala mamasani e peo na ia saluru taitasi. E leo toi mamau foi mafuta mai tia ia ona fa pe lava lea ona mulumulu au foi le tatu fa mo le so tavao fa longo il fenga malanga a ua tu vai foi i lau fonua o Amerika Samoa ia ma ole foi e ma watu ia fa nga so longo o sauninga e mese foi o Feiloa'iga fia ia le usonga ua Feiloa'i ia tatou ia ma tutuila ia o le nganga fia lea o talu foi ona tula i mai le whainga malo fou i lana fionga i te mai tai palemia ia malana whainga malo ia o se urua i taimi lea le ngata o le vevesi o mea sa vevesi ai le malo ia le tau whaatulanga ina o tau whaofi o fi mai lava lo lantou sa ia e le ngata i lea o Feiloa'iga whaavao malo e lua
pe o le polokalama lena o le whaalongolongo atu i ma poe mau atu ia o le Feiloa'iga Faavao e lua ia e le ngata i lea ia e whapea fo ia ase taimi whapitoa fo e sanga ia neai ia le whainga malo ia e le mwhai o na ngalo a whia i si o na wao fo le mo lana supporters pe o le vaenga fo le fast supporters ia i tutono fo o le tatou motu o fianga ia e tatou te le tio ina pe a whai o le ngaso longa le o polokalama le tamai tai pale mia ma lana kapeneta le ngai le ngata o se taimi mua le o se vaenga wha upu whai e se mai hei au pipi o whai tau loa tau sanga o whea ngai ia e le whai ngofie le whata oto le leo mea uma pe foi la o na tula mai le whai ngā malo ia le foi tātou te tālia ia lupe o maun foi se wha moe wha pea ia e uiala ina iai po ngai ma mafuanga pe o whono tanga wha le malo ia le foi la ua mauai mo tātou avanoa a tāwao e tātou te mauai se Feiloa'iga fia ma i lātou ua ave iai le whatuatuanga o le atunu e whai ma foe mua e whai ma tautai ia o le sā o le atunu e ala le whai ngā malo ia e whawhitai Sagala i lau Fetalaiga i tu sai ma le whaamoe o le whai ngā malanga paule me sili o na tāua i a te aua ia whiala taunu mai ma le Manuia ia ua o malanga whapenei e o lua ma le li o lalulangi ia ai tātou te talo pēr ma tātou tuli vai i le tua ina ia sao mauli le whaamoe o le whionga i sao whaapito ma le mamalu o le whainga malanga. Ina ia taunu Manuia mai nei au tātou tali alo tua i fo i mo le whaamoe. Ia, le nā. Ia. Pe o le tūlanga le nā, le fo i wata whaalongo fo i ma wailanga wau pira au te le e seasa aki atu nei sa u pe fo le au te aru lunga le YouTube. Au te tū ki atu loa fo le lau tau atu i ni mea fo le o whai ni whi upu o inga. Vā veanga e uese lau ki. Ananga me tau. Vā veanga e uese le ki o lo wha moe. E me se ale mea fo le ua le tasi, ua le lua, ia ai pe ufo ringa o le a nga ia tu o le ua tele tau sanga o tu le mai whai ngā mano ua lango ina fo i le atunu. Ia o lea lava e le o moe le. Masalo Sagala e umali le lima tau sanga o le nofo inga lea o whai a lea mea. Leanga o le ti aporo e le o moe. Ia, ai te silfia vo i la Taavaomaalii. Moa ua ia. O te whaafitai i le whai ngā malo. Io e. Awa ua tele o na lui tau. Ua tele o na tā, ua tele o na whaafitauli. Lea pe o na langa o lena e tuai mai ni tato whai ngā lotu. Au lea sa whai tau le upo lea tua nei. Ia o lea whai mai le upo lea tua lavatia mawhatianga. Lona winga a li liu le lavatia. Lona winga e whai ona whaapea. Ono sai i mawhatianga. Io e po le lava papale hoi. Ia na, ia po le alu la o foi fa upunga e pe lavatia e pe il folding of le ia e ta pena e te onosa ia e te inuina e te talia e te fa o ngaina maftianga o te fa ia me uma na fai tionga ia o le tua ina o a lava me uma o le ai tono le pule tas lavatia onosa ia fa pena la tu na ngol finga malo o te whaafitai fo ia ua o le upu ia ma le tele o whaitionga e mese fo i o luitau ia e au mai. Ia, e le o aru ese ia le tau i le lei o le onsai. E whaamanuia le atua mo le onosai, ia whaapale, tali tinga. E la o te tonunga i mea whapenei o no tutupu i seo tātou tonu. Ta masalo ni te ngata e le o mala le upo le tusipa ia. O mo le upo, a moa ia fola le upo. Ai o tau ati e ngā alo le o lātou wa ai ma lātou whaitau. Ai tano si ia o atu lea masina wa ese ti aporo lo whioa i nei. Ia, o le upu foi le tāwa o le mana malama. O leisi le nā upu e au pito sili o na mo miale matua wa ai le iei o tātou tangata. Leanga iei le tangata e whai mai, o leo ke mana malama. O leo te mana malama.
a fai atu se tana fo lele fa mai oi ke le kau fai mai o le o te mana malama ai a ola ina faatino mai fua o le mana malama e matua ma o ale upu le fai mai ai o le ilo le mana malama ma fua o le mana malama e faadi mai ai e ta ua le mana malama o le mana malama e fua i ngā nuenga e fua i fua faalia o le mana malama e le mawhai ona whaapea e wha upu le mana malama i le whaatinoa o le upu mana malama o le mana malama e whaali mai ona fua e fua le mana malama ele lo pesa oi ele ranga o Yesu ana fetalai le upu fa mai na sau na fio mai le mana malama ele tali el pouri na sau mo le mana malama ai le talia le pouri ele tali el pouri o no winga e fa pena tatou tina na fa me ona ma ala pouri ton ngol loto ia o le tauala le na e tatou te iloa o le o pe o te talanoa ono le tulanga o le whainga malanga lea ua whea avea i tala i lunga o tupenga te whailangi i le whaaleanga ina fo i o le whainga malanga le whainga malo o le mea moni lava lea e tau mwhai e whailoa i lea tunu sole o le nā lava e te toi whaaleanga i nā e oe sa o le tala na ua pea pese fwere Maria ma le pati oe tatou tue no fata to mo to whaaleanga o tatou tangata Samoa na mea lana leo te whaongai nei le upu malamalama ma le malamalama e le o malamalama i le upu o lo o lafo ma le mea e aunga i ai le lafonga o le upu ma le o lo o fai i ai le lafonga po o le upu o lea lava e te toe whaasanga i fo lava tau nua i le upu ua le ngata ina toe pua le va o tia i a tia a o si o lima lava ua toe pa i ai lo wa le mata alo kai kelo thank you Tete love you ai ke no ngal me Maria ri ia e to uloa pe e sa no mai se o arwa ngafi sole o kangiro o lo foi le meringa ma ko ngofoi kia au va ia ku le fula mai ai vai meio o sole ko akau mai meio si o maka o lo foi o fai Samoa ma o foi parangi ma o kalo ma au o misi a kia unga i meo ke ai o ye ke le yaru ma ave ne ai ranga re se ya de mele o ke ngofoi ai wa e fa mala maina la ile len loa le sa to ai lau fa i malau talo i lona ele o mea nana e totoa o mea e tua i le tatou fo i soifuanga fa Samoa ai ma o le malau tala fo i lele ia le fa mama fo i lo misia ona a fa ia o ngā mo nistangata ia o lau fo i na o lau tatalo na ile tua fa Manuia ile sa o ia o ngā mo e o le a fai atu le a malanga atu le a o la to ia fo ele manofo ia lea e o tu ola tau mai se au fai se au fa kula fu o fa Samoa so o ia fia i tu ai nga fai i ton e lua fa Samoa ma fa fu maula lo ho le mo e tatou Samoa au fu o mana le lima le sa alo fa so le ko inga so ai so o mo e maringi o lo makai lo o lo fai o kai makua po la fa ko a fotu le o la ko pa u ai la ro ku mo o le ala foi tau fia masina fa tali se ia man tu foi meio o fai pe al tonga al manga o no masina ai lo le fa nga lo le fa okay ia o mila kai mila la fa kari ai ole makua o mi ro ngoi ke so ai nga karera ngo fo ai pa wale meio mo pe a fai o ni tangata Samoa ta te lo fai ai o atu e fa o ngama fai ai ala to talinga sua ele fiafi martai a ta iva nei tai fai so ai yo ole fa mo le yo to ina nei o na fai man ai si me pi fa Samoa makalo ia waile ai le angor kalo ingi anta to na ole au ia ele talo na fa nga e tusi lo na ango ai lanu mea mata le tia pula lo na fa ai la tamana pe o Manu ai la u i la tofo i ai ma le tele pe a le ana fa sao tatala no ala i meio fatu anga wa leo le merna le wa
wa nga ia ile fidangalo le fionga ia la Aouli le minsta. Ei. O whainga whaiva ma meo whatoanga. Ia wa le ai foi ai o ai whatoanga le pokalama si minista o la foi whai mai si le au vanga le foi tau fite nei. Wha mai umana na watu atu ele umana whatau. Ia na. Ai o ngā mo le atunu o le o pe o toi whawhanu mai e. O le whautuanga lea mai le atunu pira whai mai aru eli au whai mau kalo e ave. Whautuanga. Pa mai le atunu e whai atu e ke aru eli au kalo mau whai e ave. Wai whai le winga whai le lau tala whai le. Ai. E nei te ua tu umi mai whaatari whai le se i makua au whai a. Ia ai ke la ku wa kipi ila lo en kanga ka fo ia le mana malama ia ave a pe ta wela ia te fautuanga sa ta wana e fai laulen lo ia o le area u fa ia ave a maunga fua fa pe va kwa koko o wa le ka vai ia kako me o fatuanga rápido ayo so le ia ke vai ku e se ia ko mai ale la au vo le langu me maka o ngalau oi mai lo e le puku o ia kokongu ia failo ma me fo ia kama o sprinkler yo ke lo a fa penga fo le finga o fa ia ma au fa i fo le lunga ave ala ia le fa i ma le au fa e ni se pu ia ma kuala o la au ia ngei le fia e fai masingi ia o fa e fai o lima o ngoinga e sire o se e nga pua o le a fai o e ma ia nga ke fiu e amo o ngoinga ia mai uman ma ko e ka de sia a siriari ku pe manga i kanga ka ia la o awale ai ave ese la lo ma fa ayo le wa ves ave na ngai mafti ai o matuai mai o ta por kala ma ta lo mafti ke ia o fa ma o e o koi mai ara kariro o finge ranga fa yanka lo ngai fa nga malanga le America Samoa ai ina o fa ta watu le fa mo ma le sini au tu o le fa nga malanga langona lo fia ona e fou le fainga malo le a tatou. Fe tau i fo i ma le fou o si kovana sili a lo tatou uso a motu i Amerika Samoa. Pe i a te au fo i le ia o se manei a fo i le o se la Feiloa'iga le uso anga lua le usonga. Sau o e fresh le lato tūlai mai ia o atu tatou e whapena fo i e fou le tūlai mai so ala pule ai I matala noa ina I nisi tūlanga whaafoe o malo e lua I le anga I le lumana ai mai se foi o tūlanga leo fe malanga inga tūlanga leo whatoanga fe ave inga o fua o whatoanga ma tau mawha le atunu le ngata foi lea o hati nae o hati nae ia mana tua foi Amerika Samoa lau te whaonga ina le tupe Amerika Yo. O me fai laki e tātou. Ia o le laka I fo o tutuila. Fo le mo me aku pe Amerika. Ia ngā o ngā oso a alanga o le mela wa ia tutuila o mwhaianga tala o tupe Samoa I Malai Alele. Tutuila? Io I tutuila. Whatonu no wanu I Samoa mo ora fuatala I nā tupe Samoa. Ai tue whafo I tupe Amerika I tutuila. E mana ia wa ta te o tua uporu ka pa mai ka mahoere ki ke ko ku ka la Samoa ma io a wa la se Samoa mai fa pe ka ke ku mai ku pe Amerika ia ka fa ke o ma kana ku ila ka ku pe io ko kwale o ku Samoa fo ie la o la ko le lango se furu ka la male ele pe o ngai ka siale lango a ese ngumela ia o ko ku le luka la fo le siriva fa mai so de ia mi ari ia ko ka ore ave wa ese ala ngo kupi o yoritana le sa no mai fa mai ia o fa ir ko inga manga kalo ia o longo winga a fo le e mua mai tanga le fa fine solo mala ia to e fa na mai ai le I o la fa alo fa kairo lo fa la fa ko anga o ke ka kala mo le fa lo I lo stunga fa kai mo lo so sangi mai ai o la sa uma manga pe o ngo kala ngo o ka sa wale fa o manga ma fa I nge ke wa fa pe o pero o re ai
ai whawhekairo o lofa mai, e so soangi mai loko whakoanga, o ngai ka ke mawhakia a ngai. Mā ngai a rau whaukua, whamanguia le tua i rau whautuanga, si o kua pinga poi poi, si o uso. Ore na. Nga whape e kera karaka mai o waru e whai mai se karo e waku ma, o e pongi au du au foi. E whai isau ka mawhakanga mōla sa, e o e. Ia ne na. Ina ia se vai la ile lo fa ke le lo wakari ia o e lim fan ku e lo wakari i fa ku nga ro mai le ku. E o e. Ba ku ia kala ia ki o le fa mai papa, fa mai le atunu ko nga me awa a ko si fo yo lo winga e mai tanga le finge solo mala ko fa nga wa e i kupua ia fa i makalo ko i. Sore e fa kusa lo mo manga e se fa finge wa mo wa mai kang. Sore ia se mai kanga se singa waro le ko fa sa fa ko anga nga ia kupua e se pepe a wa nga fo i mo lo mai ia wa i ma singo le mai kanga ia ka i nga ma singo me o manga ma kai valu pe ale anga le io e fa kai mo lo fa kwanga se mai kanga e se singa bara wai le ko fa lo fa mai ko inga ayo le fa fa ngai lo ko inga nga me pa le fa mai ayo yo le wa ave ko inga ia kai lava mo lo mai kanga o pe ngai mal fa ngoro ko manga karo fa ia ai fai fale le lo mai kanga fa mo ngi ke wa fa inga si pepe ai ka mai pe ia yo ta malo o yo ko malo Orta malo, ia fa mai kanga se kamalo. Aranga o so foi ngevo mai kanga kamalo lo. Io ai fa kai mo lo fa lo mo lo so ngi mai. E kamalo inki ngo vai o mai ko. Oi, I no ngani usi pepa. Wa inki o kama sana po o manga ka o ko le. Ia wai o fo isi fa finga ni o ka kiru ai o mai kanga. O ngo ma fisu ia nga le ku. Se me le me po se me ole fia pule ve ole fia pule ka ke le mfaingo ka wa le nga ole me ai nga me le ku e fa nga u fingi e le fa nga ska malo ala nga ngo wa e o ke den mo nga wa inki ar kam inki ka malo ara inki ka malo e vai fa ne ava ia ka wa ku mo nga wa o pe wa balu pe iwa ma singa por su ka si wa inki le ku sa ma isamo ona o tai mineila le o le iso for tu e te fia o e se tu langa fa pe Fea. O te wai mai tanga. Oi wai manga e fa mai tanga wa. Ia mai kanga o renga ngo ko kasi e le se me o a mo wai fo se mai kanga. Pa wale mea ka kero fa ngi kanga ka. O fa kusa no manga le mai kanga pinge i ma singa manga nga le vanu ma singa. Pea umi. Io ai va kai ava mo na so my brother and sister. I love you very much. Io ai anga va pe o yengi kano o ora ko e ene menga ke ngo foi ai la fo ku sa fa Tele fa utuanga le le au mai kele disi foi fa utuanga ia au mai le tunu fa me fai ko inga ele anga kalo manga fai ave ko ngolonga poko Oka se fare ko ma ia anga ke no anga le ola se kalo ko kongo se poko se fa e me foi le au te fai tio ina le tunu o lea e oi ale fai ko ngora nga ke no anga le ola kongo poko awa ke fia poko ele ola kongo se poko se kalo po se fai ai Fonga mai. Ai mga ora nga so se ya ko me e no fare ba ko fa nga ro poko io ero se poco foi manga poco no que moi ai ala o ai ngai me o ko foi mai se vai porque a poro e vai eu foi akulo manga mo kangi ro foi manga na tonua na o eu foi mai a ko poco tau fila ina na tonua le o mai e ti mai ngale atu o le alo lofa mai lo maftianga le ala o tam foi le atu se au mai ni fautuanga mo fai mai fai ko inga awar ko se ia ko e pea nga kalo manga fa io wa ko se ko ave ko sisi me ia e fa nga wa ma ko so mara e le fu ma ya ma ai se fa leisi fa mai fai to ina ave ana talo mana fa ave ko ngolo poko oi vai e fare con oi sore ia wale le era se wale ave aola
O ke kolo aku. Ba ku se au fa. Kaunga ka mai lau ke fongi kolo kwai io ai le fainga au al popole o le la ku manis kanga kanale o le asa o ngo fai le fa me le voi ko wa no va ku e lu ko kwa ai le fa me ave kolo pok ia vai la oi lesi fautuanga le fai mai Yeah. Matthew le sa mai fai ko inga fai pelang fa ko anga fai le lo fi ko ile la ko la uri fai sanga urua se lenga vai Mga yan alfa kionga ne fa me ave lo pok ko ai ma ele kaino e pe ai nga ko an karo ko song poku po song mo o sole ia fa manguia le ri ko fa kuanga io pero koreanga pe ai fa manguia le ri ia ko manguia le ko fa kuanga fa kai io o kere ika pe o ke popole o ko fa me avero poku ia avera nga ke no ora ko mo ina no mo nga e ora el karo mal fa se fa mo fa mangaro mai so kala pe o se mai foi o ko era ngo solo le fia o ko kala ngai fa mai ai o quero vai a que o ko fa kai mo fa kwa fa Samoa na io mangu ye ri a que o ko mo nga wa kangi ko inga ko kala sanga mo kwa le anga ko fa kwa ko se mele anga se kanga o vai a kai ka mo ko foi e o ki ngale vela o le la ingi le o kangi ko inga ka lo ko eu maringi o maka ko ka wa o iso le anga o kanga ka pala ko mo sai alo vaco vamos ia yo vai a ko ngo foi kala se va me ko fe umba upu fa mangalo ko inga o le mau o le aso ngi ya lava kia kinga ki o fo singi ko inga o sai mo vai ai o muy mai kai ka mo korea nga vai a kai ka me anga le o nga ko maulo au le o nga o le upu ia o e makere mai kala le wai wa ngala mai solo mala ya ki o Fai mea ua le ingi o ngifo a fai mea e la ui no moe nga. E koko ai. O sa e le o se poku. E le o fai sou ka mama nga upu o ko. E le o se poku ko fai le poku ko inga e. Ia o le ako ko ila nga fai o fe aru ko inga ka o ko imi fai anga mea o lo anga mea o nga pe a fai. Ia wakura ia ua e koko a moe la lo vai o le moe. Ia whanga ue ai o wha wharongorongo mai ngei mui o lo whai mai a kai. La o ngei inga masua upu feku o ko inga ngei ia o ko loa. E o ke le feku o kou a pawai mbewa mangui aku i kou loko vale. Se vai. E o mere kou whai mai a feku kou e o foku a moe. Mosai papa. E rewa o sa papa. E rewa o sa papa whala. Wa o le kangaka. Mea le o kou mea e fi kai kunga i lo mawhau le fia mai mangi ko inga. E fi ka kunga o lo kinga wa e o e roa ngai o mai iku. Mosai. E a whainga e. Alo whai ko inga. Ke whakarikari aku kia pe sau pere e. Ai o piu si ka mai. E whai foi oso mai mangi anga poku pong sa. Ai poka whai songa poku. Sau foi ka ngofo mai me po ruri are ka karangoa. Io kia sauia wa leva ka kari aku. Io ia. A fua la whato anga Taavao o le ase wha moe i le urua i selenga. O le aso wha moe. O ai e manatu e ave i le urua i au whai ia ave fo i lua i ulua i lauru au malu o lau whato anga. O le memo mua ke mawhau ai o lo au whaiwhi au. So wharekua ma sionga ainga. Okay. Ia monga fisosani. E ave kufa i ai makaua ki ai o fua le i o le whakoanga ua. Le sa upu i ai o le aku. Le ua upu i ai au e le kongo e ave koi kongo lo poko. Io o le mea nga kupula nga fua lo au whaisa mua o le whaiwhi au anga mua. Io o fo iru au. Ua le karo ia o le au ngā. Ia ngua le whakau mai ma se karo i ngai. Ia se paru sa mia le whawhia ngai ngā ma. Oi. Sio ngā whare kua. Io.
Kalo vai. Unanga wale tautua. Ia ona o Le le whale tapale le Omega Cars I nai lona ofisa lua salau Cavendish driver I Manukau. Ia, pole la tu telefoni le nai wala wiei o lua tasi whawhitu ono lima whatasi. O lua tasi whawhitu ono lima whatasi. Sfulu pale ono minuto le o te ai le tu la sfulu. Manato lo maduia ma ulunga fo le anga le leo le tatu tapa usili le lagi. Ele soifua maduia o le tatu tuno. Mai maunga te tele sa io fo I maunga iti ia mai o nao sa io fo I o na iu. La malo whaftai, ele ngate lau whainga luenga tutofi, ia whapena fo I le loloa. Pa ia mamalu sa tua wha le malo, wha le tua, wha le tala le lei, ia whapena fo I tulanga wha le anga nuu. Tel tonu, ia olo whapena o na wha so soa, ma tō pule le soifua le tātu tapa usili. I le anga le lei pea, I tiute ma whaiwalo Filipo lo whengai. A bese fo ia te utou, o tabam tina matutu o tu asin sino le tunu fatalo fatu le dei taiao so vea pesta taba lagi le ulua ili I se yuli ya o suitu langa fo I le sunga ia a titia po le Fetalaiga fo ia titia fo le utusi titia ya o lo ua malanga ile fal ya geo no maternity leave le nei vai tau ya tarsia ia ya ngale le yo le tua. Ya o se teimi fatasi mai ia malo falo ia pe o lo to masani mo se Sila ia ia ma Faafofoga fo ia I Asomua o ia stofio vai a staitasi fatasi mo le Fetalaiga titi ia le lau malang le Tofa ia Taavaomaalii a Petelo Asomua ia fa pe fo ia le uso ia Faaeteete Manu ia ma le lato fo I por kalame ua lawi lo ma lau Sila fia mo mulbulita ia le to tele le atunu ile lalo langi atoa le malia Maia ya po le malia Maia le fale ya ta utele na por klambe mo fo le ata mo le fifia ya ma fa pena fo o le to tai ia fi ngalo o le atunu le tele o me sa tupu ya so ma vai o le ua na futa mai ia le ia na ia tato ma lo fa lo ngia. Ya, le pose lilo ko pa anga to tino ilo nei fo I tangata. Ma le telo tau sanga ualu. A o lea ua whaaftaia le lofa ma le anga leo le tua. O lea ua Feiloa'iga lungo pe au ngalo le ea. Whatalo whatuai, le siufonga o le Taavaomaalii o Samoa. Ya malo tau whatonu le sunga atu le epa whaaftai sua. Ya ma le mamalu le kalsia. Oe lango sua. I le ngaluenga ai mese o lautou wala leo patalo fatu I tai o le tatou proclame ma le Maia I le fale nei ma lo so fo Manuia a Faaeteete ya ma le Fetalaiga fo ia Taavao ya po lo Fetalaiga Sagala ma lo so fo Manuia ia tatou tau fai ave ale moa I le atua ma le whaafetai e pei ona e saunoa sa vea manatu leanga e tele o masalafa ia e ala fo I suafa ma tulanga fo I e pe ona whaaea ai le pa ia o ainga e mesi fo I o le mamalu o le atunu o sau silfia oi ia I o suafa tautupu ma o suafa tautamali ia e pe o le a whaonga ina ia lo suafa savea lau whiunga savea I ona lau silfia pea I lunga o le Faafofoga'aga le atunu ma Samoa wao ia e whaatalo fatu e whailo leo vai e whai mafonga tau mamoli o sunga I le whaatonu ia e mesi fo le maporo kalama se lua o le nei aso ia ma le Fetalaiga mau ia Taavao Petelo Asomua ia ma lor soifua savea ua loaloa aso ua tele foi tausanga ia e le o mau e mo ia e va ia tu I wata la lelei ia e mesi foi o foi malo lima o masani ai Samoa ia o leo fato a mau leo se tatou laulua fesangai ia I lunga o penga te whaailangi e pei ona e saunoa. Ia I malor soifua malor le tauatai ni tae au Manuia. E meisi Faafofoga'aga le tatou atunu. Ia tatou pi ioa ia I lau whaatalofa ua Maia ona fola ia I le fala I le tatou atunu Faafofoga. alo whaftai talai Sagala ai whaatalofa whaapitoa I le ta uso batua ia po le ta ankol fo I tulou o le mamalu ma taulangi o lo suafa le Fetalaiga ia ma lo so fo Manuia
Loa o solo misia o na lo tilo mai mato ofisa yo lua fale itu malua kifinga i fai ma o ata mapati patia fa pe e kalo fai le no fole tua le ubi o le soifua a Taavaomaalii talofa malo le soifua Manuia ia e whataro whatu foi lau fionga sa vea tau toi o mamalu wha tamali mo mamalu wha le tua ia e meise mamalu o le tunu o lo tō whawhenga ia i nai tu o le kelope whataro whatu foi lau whenga ruenga pa ia le tua o lo turi vai so sei tuo o le neiri la lolangi ia e meise o le nai tu o le kelope o lo tō o lalai Atalo whatu foi i e mātutua lau sina o lo i mota ngase. Ia mai se foi tapua inga mai lawa ma inga. Ioe, ma role soi fua sa vea e se malo la le lei sa tiro atu i re. Ina unango ava ma, ioe. ia malo matai o manati ala tatia o tatou malu matau ama ala tatou talanoa faafale leanga ua loa aso o tatou mafuta ia a le vo leva le tatou wa fesese i le tulanga fo yo o le mea ua utou lala ma papa ao ia o le tulanga o le se mai e tau ave ia le ngaruenga ale sunga ya titi oro mau le tala fa wa ave on maternity leave oh sorry karo fai ki ari ia karo sia ia Vaku le fofonga sa vea kalo sia ia feala koe foi mais kama ia fionga ia kia kalo sia ia wa ko waiale ka wa ku angase ngase ingwa e ole asia io e ko mea tonka e o ngana vai o fofonga mo ngai vi kurou ia sa fa ko ora ai wa mai de vai nga fa ko anga ingule vai o le ai pai ka ko vai sama vai ka vera fa o wala bende ia va tu fa fonga mele tunu o fa o kare vai o kare se banga vo ki ai le la foto o lo tu nei ele ai o le to o lua mo le tausi o tia langa o tu la fondo le tunu nei fa pe ngasel tina o le ainga ia malu fo la tu se ina male tanga te fo fai foi ona entitled ia il te maule ainga yo manga ia le ngā kula fonga ia mana ia tedi sa vea o tele ia favela o tau tua upenga le tu la fono i toina wa le o toe e mo ia o tau tua upenga wa sa tau ana mai le vai tau sao o toina fai pe ona Aoauli le toina i le taimi fo ia tali fa Manuia nga le tua ia le o lo tau ia e pe nga tele tu la fono le mo esa vea e me se fo tia ia o lo lava ma mau le malos ia ona o lea ua sa ua i le ma i lau Fetalaiga sa vea ia le tūlanga fo i e pei ona iai ia le usua whaasere lau ia sa au mea whaatasi e sota i polokalama ia o tūlanga masani al polokalama o le asolulu ia o le tātou amata mea pea i tūlanga fo i o se tala mai i ina ma se tala antu i nei ia amae ai ia ona tātou whaanga solo lava fo i lea i tala whaangongo e pea ona e silfia sa vea ia ai la fo atu ina ia pe tangalo atu sia o ina i lau fionga sa vea ia i se tala fo i se i whaalongolongo atu ia o mātou tamati nā mātutua i ni mea o tutupu i lo tātou no fo i ina ia ona mai a fo i lea tau mwhai atu ro maa i tu vai ma le whaalolo tele sa vea pe atu sai malo whaftai o wafo lo ulangona tau tele tau mbuli i whainga whaavai a tia ma lo mele na wa leo tau tu e mana ia tele lo fina ngalo sa vea ia pe o mele vese foi le chapipi la tau ia malfasta le mai le ia tu le palato tato o whainga whaavai na foi le chapipi e ve mai foi fia me la tau malauli le ai a mātou tofu mai foi mātou ia mautu mai foi mātou whainga whaavai ia pe vola o so langona na ni tai au se to sau ti tien to faila ia le ko me ia na pe man ia le na le alo ai mo na tala wa fa ma popoina fo le ni tai au va tu le fa funga mai ia Taavaomaalii ia fa pe fo le telenga Sagala o lo so se tengo le fine ia le tu ai ia le lo tatu o tunu pele Samoa
i le whainga malanga mamalu le fionga le tumaitai paramia malana au malanga malona au waa au fia inisi o minsta mai baba yato to fa se fulu le au malanga lea e au fia ai manisi o lo o tui mitangi o lo fa ululungo mtanga alwenga ese le malo i le lato Feiloa'iga mua le ma le territory o ma tatou uso e tuila ma Manua la fia ngai e foi ma le kovana le sui kovana le pale mamalu o mauta e lua o le senate ia matalano ina ai foi ia tulanga sa masani ai o fe malanga inga i le va o motu e lua ia fa pena foi le tulanga o fe fatau inga ia mai se foi le tamao a inga fa so o le malo tele o America lo mfai ona fa so mai ta u le vayasu le nei e ono sfulu miliona ta la America le tupelea o lo o fa so ina mo tangata tu motu le Pasifika ia pe o se tala silisili na no fia mo Samoa mo le temile nei a o i New Sila lava la tu ia o lo o iai fo ia le tulanga o lo fa ngā solo ai ia tui o le COVID o lo o le mo fai lava o na nofo ia le atunu nei e mese o tātou ekalesia sunga i whawhengainga ia o lo ngā lurue malatu ekalesia ina ia mawhai o na whaatino pēr le tui o le ua tātou se e le tui lo na lua fo i leo le pusta lo na lua le na mua i malai i ai ia utou i Amerika ia le ua wawai atu nei ia o lea ua whaatino fo ia ma o astona i umalava la mas reile ia o lo so sori e fo ia le tātou wala leo le si ufonga o Samoa i le wha moe o ele ngata i ekalesia ma whawhengainga ai pe o te tai e o ona o lea ua amata ona te tala ia tātou nono tanga fo i lea o tua oi ma o stulanga fia le na o le ale toi mawhai e ona toi ai i tātou i lalo whanawelawe whafose i fo i mauna tula fono le state of emergency po le SOE ia kasi le daba inga tā ua tele o lo ia ai me masani fo i lea pidamba Manu atu o lua taulangi ia ia foi le to tele fiu e tau wala au ele o mai se vanga na foi la wa fa o mai umana tui o na vatu le o la voucher eu tu lo pensini mo fa tau to me ai ia vatu nga i mo foi la ale o vai atua ua fai ya nice ba o to tele la to te lango ina ia le fa bo na ole vai o sofo asunga fu le vas fu le malanga ile fionga le tamaita i Jacinta Ardern mana tua le umana malanga si mai ia le tamaita i Palembio le tatu malo i New Zealand ia so oi male sisi nga fu sa fai fa na tua ile ono fu to sang ia mana tua la ele ita ia uma mana tua to sanga to o fa longa le ono fu to sanga o le malo tuto tasi Samoa asonga fu le vas fo malanga ia le Palembio New Zealand ia malona fo ia au va mo talando anga lo ia mo te mua ma le fionga le tumaitai paramia ma lana kabineta ma le paramene o Samoa i Samoa le ala au suia tuai fondo lea ma o se tulanga le leile na ile whaatalitali mai o le atinu a maise o le tulai mai fo i o le whainga malo fo ia ma le si vaenga sili o na tāua i nei o le o sau ma le ngase le o le fulu o te lelo ma na tua fo i pe pirama Faaeteete sa i fulu ia so i tau le fulu Fale o le fulu o le fulu Faamisa ia o le fulu fo le mo ma le fulu pua o te lelo la po le atonu le ngol fulu le ia sau tonu lava i le taimi o le tau malulu ua matua sili atu ona vevela le oso le fulu nai lo le COVID pe nai tala na i me lo tupu fo i nei ia i matou i le loto i Fale ia manai tala fo i Samoa ma le Pasifika ma le Fale love ia a malo fa taisa vea ia ele le vaua toe na fulia ni lava lo fina ngalo e a fo le taita ina pe ia tulanga mafutanga fo i male ye la mele ia fa taite le lava i la ufionga ia e tu sai mo le au tau mori mai
ia mo le faafogafoga atu o tatou tamam tina matutua fo'i ia o loo avea pea nei au aunaga ia e fai ma latou taimi faalogologo ma faafofoga i ai ia o lea ua maumanino atu le tulaga o le fofogaina ia o tulaga ma matagofie ia ma vaega tāua ia o loo i ai loutou nonofo ai ma nopia'i ia i lenā fo'i continental New Zealand ia e faapena fo'i matou i nei savea tulaga fo'i o lenā maiaso na tuanai nei ia sa iai mafutaga tu'ufatasia ia auā o faiganu'u lava iā matou fo'i nei Amerika tatonu fo'i e faapena ina ia o ekalesia lava sa mafai ai ona tu'ufatasia fo'i i se mafutaga tele sa tumutumu ai le ai o Long Beach nei i le mamau atu ma le tatou nofoaga autu nei ia le tulaga fo'i le tauaofiaga o fono fa'amatagaluega le e fakasā i totonu o Amerika fo'i ia sa o mai ai uma stete ese fo'i o Amerika nei o iai le ekalesia le fakasā ia i le fonotaga tele lea sa fai fo'i ona soalau pule ai suiga o tofi o taʻitaʻifono ma tulaga uma fa'apena ia ai maise o le nofo a le autoina ma le gasologa fo'i o latou fuafuaga fai ia ae le ekalesia le fakasā i totonu o le matou nonofo au mau ai Amerika lea sa fa'ataunuina lea fa'amoemoe tele fo'i le vaiaso ua tuana'i ia ma o lea sa mau ai le tasi ia mo le tulaga fo'i o suiga o tofi taʻitaʻifono ia i le autoina ia a o le tapena atu fo'i le matagaluega Amerika mo le fono lea ua usu ia fa'afuase'i nei a le ekalesia aoao i malua i le masina o setema pe atusai ma le finagalo o le atua ia o nisi na o vaega tāua fo'i lo matou nonofo i nei i le maopopoga o le community a tatou o Samoa i totonu o le matou nonofo atu i Amerika e maisi le stete o LA nei ia o nisi vaega aupitosili fo'i ona tāua mo le fa'afogaleaga o lea sa maua i le tulaga o le tatou polokalama le lipoti o le vaiaso na tuanai nei ia sa'ili gasiampini o le ta'aloga kirikiti Samoa ia e pei ona fa'ata'amilo i totonu o le stete o Washington ia i totonu o le a'ai o Tacoma ma o le alo fo'i ma o le atunu'u ia o se tasi fo'i o tamali o le suga iā tio Pesasa ia ma lana laulau fa'afoe ia o lea o lo'o fa'agasolo ina lea liki o le vaiaso lana te'enei ia na fai ai le su'agasiampini ia a le liki tele lea ma o lea la ua matou taulimaina ia result fo'i po taunu'uga o ia ta'aloga ia o le ta'aloga muamua ia o le fa'ataunu'uina lea o le ipu autū ia sa feagai ai aua tamaita'i ia i le aumalosi teine o le 5 stars ia ma le Feiloa'i mauso o ai o lea ta'aloga ia na mua'itā le Feiloa'i mauso ia i ai e ono sefulu ona talitua'a lea ae tatā le 5 stars ia ma o latou ausia ai e ono sefulu ma le tasi o lona uiga la mo le silifia i le atunu'u le sa'iliga o le ipu autū o le liki e tamaita'i i kilikiti Samoa ua tula'i mai ai o le siampini o le lua afe lua sefulu ma le lua o le au lea a le 5 stars le itupā o tamaita'i ua uma le su'ega siampini a li'i ia o mamanino ai ia ua siampini le Rhino Boys ia i le ta'amilosaga ali'i ona so'o i folo lea ma le ta'aloga lona lua le sa'iliga o le tulua o le tutolu ma le tulua ma le tufā ia sa Feiloa'i ai aua le teine o le vaisā ia ma teine o le matasaua ulua'itā ia teine o le vaisā latou maua ai e fasefulu ma le fitu ia ona tuliina loa lea e tamaita'i o le matasaua ma manu malo ai e fasefulu ma le valu o lona uiga la le fa'atulagaina o le liki o le lua afe lua sefulu ma le lua tulai mai siampini ia le 5 stars lona lua le Feiloa'i mauso lona tolu ia le matasaua ia ae lona fā le vaisā siampini le Rhino Boys i aua ali'i ia mo le silafia fo'i le tatou atunu'u o au la ia e lua na siampini le liki lea a Washington e pei o le 5 stars ia o le a fo'i le Rhino Boys le aua ali'i ia e maisi o le au lea o le Feiloa'i mauso e ui ia ina i le siampini le Feiloa'i mauso e tulaga lua ia e pei o le latou vala aulia fa'apitoa atu i le fu'a LA nei lea e foufouina i le masina fou o lea la ua fai mai ai le au tulaga lua ona o luga o le latou lava vala aulia fa'apitoa o le Feiloa'i mauso e fai masui ia ma le siampini o ali'i le itupā o ali'i o le Rhino Boys o au ia malolosi e lua a le liki a Samoa i Washington ia o le apa au mai i le fa'ailogaina o le fu'a tagata Samoa i totonu o LA nei i le masina fou ia o nisi o tala mo le silifia foi sovea
o lo fa solo lava i le taimi nei ia le tūlanga o le tāpenanga le mamalu o le tātou atunu i whaalapotonga sese e mese au community a le tātou atunu langa longo sua ia i le lisio whaasira lau ia i le whaamau pōpoina o le tālia o le tātou atunu i vaenga nei le ngata o le au masi mai a le tātou teito fitu e pei o le mai lea o le a whataunu i na mai i a mātou i ale nei ia a o le whainga malanga mamalu i nisi o sui o le kāpeneta ma le pālemene ia o le a whea mātou i se vai tau o le masina fau pe a tala soifua ia i le ola ma le malos. Ia, manatu lea o tala ia watu i nei ia mātou sa vea mo le Faafofoga'aga le tātou atunu i nai maisi o tātou au sina o tamam tina mātutua ia i mea o lo tutupu tūlanga o le tau o lo Manuia tau o le pensini ia uati dia una pea i lunga ia o le o lo oanga le lei le atua ia e tamau ainga ina pea lo tātou atunu i lana pule whaasoa au wale tau singa o le tātou atunu a wau mau i tutono Amerika nei ia ma le whaalo tere sa vea. Alo whaftai te lai foi ba Fofogaina al tulanga lo iai ia belo tupu le loto i Fale ia mese ia le poto ai ma le ara le tai o Samoa ina ma e kalesia sa ele ia se por kala meu tele Manuia ma whaftai e tuai ele ngata i le tātou whaatonu ia le fionga por sunga fo i le usoli i atu le epa whaftai sua whapena fo i so e fuaina ia ma aulo sunga na ia uo mauso whapelepele a leo te tino today sa langona le whanono na o toi vavai atu i le o toi sauninga ia masawhiwhinga fo i o le tamamatua le toina ia Reverend Liki Titia o toi tō manatu ai i lau malanga atu i le naitau sango o tona i atu ia matatou nuti bea whaatasi fo i mau wa ai mau whaatasi fo i le toina. Ana pau leo le whaiwhi au o leo te manatua a tilo mai ai lunga e le anga le vele tupu atu lalo pe le anga le leo le tangata pole au whaipese pole a e le ai se upu e alo ai o le sa ole na pe ato i tō manatu nei le toina ma ona fo i winga e le mana o iai se me wha le tonu a tau talo fo i masau noa e tu mai sau i male upu le anga o le mea ale na Ioi, moni lama o e sa vea pe i o le tūlanga le na ia oi lo fo i o le soifua ngai o le tangata e le asisi e tonu masau pe i o le whao ngai na fo i le toi ina o le whaiva o le mafau e tūlanga ese ai fo i lona taimi i la mātou fo i la nofo whaau ngā tūpulanga o mātou fo i e muri mai ma mātou mātaua ma vai i e moni le leile tanoa sa vea moni le leile sa tūlanga ese fo i lona taimi ma lona tūlanga mai e mese au tiu te whataitai ia la ai unga whai Tele ina lavea inai i a nisi fo i o a lava tūlanga o le soifonga i e pea o na vatu sa vea a e pea o lona le nata ua i le tātou toe vai tau i le nei taimi ia au toe tō manatu fo i le tātou uso le fionga le suafa i a loli peni a mina loli oka sa o fo i le ngona whano noa ina ua vavai atu ua toe whafangu mai a tātou tala ma mea sa whai sa tā ele ki taro ma tātou pepese ia mau mai fo i ata whaafifianga sa ngā ia tuai i le tamali i o le nei fo i tangata mona fo i winga e ese fo i o na winga e whaangalonga tā io whaafitai sa vea ia ona e moni le leia au sa tau atu fo i le manatu ma le mafofou sa vea i ante oe i lau fionga wa e pei oe fo i o le isi tatia ia lo suafa ai pe o ese o lesi fetu pula o le atunu i le taleni ma le mea lofa ia e ai fo ila uia tala sa fai le frisa sa o fa puina ia fai o to fa fonga ma mai le tūlanga o le tua o le malo ma le vala au le tua i le uso ia e uia ina o tatou manu i lona tamali i anga ai mese fo i ona winga tau sa afia e fa andia i lo tatou vai ala i mea lofa le tua ia ele asu tātou roto i whaia, o whaia le pule whai tō tasi e le li, ai moni le leiri sa unonga sa vea, ua misia le uso. Le nā fwoi te si le fia, lo tau mai le nā mai tau sa tātou ma futa ma tātou fesufia i ai le anga le lei o le atua i mea lofa fōai. Ia moni le lei oi, o misia lava ia le Fetalaiga fwoi te suafa, ia e tu sai ma tātou ma futanga. Alofa ftak ia tanga i mai le tau so matua e ma eu le alofa ma le anga le lei o le atua i lo soifua pida
ba tu o to ngi mo manu Ia ile oia. pa mi pe le soifua tu tu le soifua ngalue ia ma fa pena o na fa mi nai le to tele o tatu tangata mo le ata mo le fifia Mo ia ma fa pena mai oi ma le ainga ele ai watu le saunoanga sa vea ma le au whaafafonga o le tato tunu le nai tūlangi o lo tō soifua o. O se o tō lua o maliu. Ai koe a o au malo ki ngoane ngofonga o urama mo kama fau ia i o ba pe moa se si mea pe le ai. Ai a mo i o lua ma le au wanga le o le kou ke mafuka mangai o kou kai kou lua. Au kai. Ia ngale o so mai ai ka ke e kwa ai sawa. Ava le nganga o sa veo le pusi ngai kuria ko ke lua mafuka. O ke matama. O le no po te nganga kuri mai le ni ngau kia pe. Yo. Wanga le o mako wanga le o mako wanga mako ngofa kasi ai ko kukuia o awari ia yo e va ko sa wanga sa vea. Al mele o te foi a Peter. Ole o fa pene ya o ye te fatasi na ve a le fa mai nei o le fa lua i le na ave maternity leave o kia ile kausanga kasi e va o karo fa pe o mo kia ngase fa in kia vole o ko malolo ia o fa ya kuresi kia pe o ko kia fa ngau ana o mo wai karo fa ya kia kia a o karo fa ai o fa le mai kama ia ai ia feala ave ese sianga pepe io ia wa nga ke fa nga ko mai fa kasi mo sianga fa kua karo fa ele no pe masinga fa kas io ia wa matu to tala no andei a pida le soltato fa fianga vole wa le e tali atu New Zealand town mai o brother o le fionga lalo le fan le lilu mai ava le fanana o lo ia ilo na vala o lia na e tau au ia le societe po le fala putonga New Zealand o le Pacifica Award Music Award o le Lifetime Award ia lo la pe tau no mai brother affair ia o le taltonunga na ia o se taimi tau fo ilea mawhai o na maua fo se ava no e toi Feiloa'iga toi fango mai ele tatou fa fianga na fai oi Anaheim Air au le la vai e tala no sa no ia Jerome Green ma alu le tala le fa tala ino le ole pese fo le Manu ai musi mai ia sialo tuilangi fo le Samoa tina e mo fe mai la foi ia kai le pesenga fa mai lo ma fanga tina vai a muski falava poski a muski falava poski a muski falava poski masika mai lo nga kwa le va ko falo longo usu ngai pesenga talo fai o bana tu ai le talenga tu langi ma naionalo ya tamo le ole ni foloa se la to po sao le nampo talo fai ia ya la o mata mai tia na o al na to ya pira la fa mai o to oile to ia o te masano po le mea o kenelo e po la me o koingo walu e a pong o yengi singa ruenga ale kua olo mai o ke so ngai o so ia ma ko ke ngei ia kan ia ai o le lo fone kua ia kaika sa vea va ku sa nganga mal Faafofoga'aga le kungu kulo o le lo fai o le ia kaika ango kanga ka e lo ko le ngai kaika ka ke o ngi so io e ka ia o ko le po pe ku ia o se si i mo nga le ngai o ku ho e fa kaika po e nginga ke na quero ka kingo io jalo fa ai no ngo mo wa se si o ko inga me o le mo yo kai ka ke ia o ka mo ya ko si o ka ni pa mai polar me o ko ba ter ka ka ngo kinga
Sa Le vea. melanga o le o te fatuai. Manu o te langolango ida wa le o le vaso se baba today. Na vadel tal sanga fo le sa vem palmia sunga tulepa. Ya lo fungia el tato palmia mal capineto lo ye nei. Ya mai se leo la te to lua I so se teimi. O le ala, o le moe, o whea lava e whea fio, e mi whetalo loa iai. Ina ia pupuia lo na saunga le mua. Ma awa lalto e mua le mele o le moe, ai e peo la kinga ia ses. Le ala umono o whai atu, I le vasa, au te lango ina, ma o le mea whai nai tauna whai a Petelo. Tau ia ses o le kalesia liki a vane la te toa lua. Mor si fia sa vea. Ia ola unga luenga na o le whai. O leo ina to ina ia ono ma foi mor silfia ia le fo sila mai tino to ina ia fo linga ia ta o ila va ia le pe ave fo ia suatanga o le vantele ai le mone le ata o le o mau to ina ile ma io tia o mai to ina ia va ku sa vea ma Faafofoga'aga le kungu Manu o le lile I longa mai kanga I lo vai ia ka como pai po fanga wa el kamo el fafafinge ia o que como vai ai fa kaukala fa kama mo I vonga le ia nga no que va que fa mai nai fai mai le lo matu e fi fata lo fo ia sa vea talo fai se fa kano fa ko sa vea o mai ia ono manguia fa fekai ia se mano la le sa vea I la kapa ai ako wa e e la poa ngalo mo e ar ki lo kani pe mo liki ya ko e fa te nga fo ika ka ke mo ka e aka kanu akala e ra ke anu ngal pa ko si ko ruana o mali kalo fai si lo makua wa fa o ke manguanga lo ka wa ko la lo ka o ni ya me o fa ia ngalo ka o lo ko leanga e kingango fa ko la ne la lo kai o fa fa mai Rango wa ang sala. O wala wa sa. Ai fa mo mo lua. Te fa mo le lua kasi a wia. Ale va sa no o man tua pidal tato fa vi fianga de kalesia isu ke visola o po io sunga taina tata le no le mele tata ye. Ai pe wa te e fo le ulunga. Ai na ko kali ye ya e pi kopo mo pleskenga steki mo para ina wa fe mai. Mole o makou e kanga ele muri lua muri koru muri ia tali e pikopo ma president ai o va etulo o mana tuana tu le pusa I luma a fa pe e tele le tu pe tono le pusa na o e pida a fa pe le lava e fa lava tu la sa via ana o malon fa mai tala pida Manu fe mai Vai, liki o a vaving fioki ngi kanga kai di makala o mai ku kon le pusa. E dei ku bia va ku wa nga solo mai markai di ba se fulu kala. Ia wana mea mongi ia a kane fai aku ai mo ia kanga. Io wana nga lenga ma fioki kanga ko ole ai ko mangu mingu meo la ko di mari mea nga le. Ia wa foi ole ko nga ai ole ai mo I pole ai volele nga fa kanga ai ala e lua ko vakse me muri ang yo ele me e si ko nga kanga fa penga me si ale ko pulanga le o ka mai kai mai numa e kara ku ra fa mai o fa so ko lua fa ko ne ai nga kero nga le o le fa nga o vai so ne ia nga ke ane ole ai ai so mai a va kwa pe ai mo ia ia la ko kai ko ta to maftanga Yoi. Le ngam aftai le na. Te masalo le melna le mielo wola. Sa vea o le fesili mai nisi o le au Faafofoga le atunu. Ia. Mai o le turi matangau le ta u foi le fa pe o maitanga le toina o ia le lai pe fesili au o lo fa mai le atunu fa mai sa iri po ai le na o maitanga le toina ia le la e fa ilo o le maitanga le toina
Ola na lava koke. Ele o mai ko inga le mai koke. Io ko roile o anga le lo ke koke so. Ke ro mai ka lo ke koke e anga o mai koke. Na lo fafaku. Ole umi foi ole fafu o leva ole koke. Ja. Io o ai ka mai le koke ka ngaka ai fa le ka le makala le kala le ale ma. Io o sia ka me va mai keke. Tete O fa keke. Ya le nga va mai kai. No vengo fa chai. Io ia o so la ko ni nga ke nga ka se nga ka fa mai kok io Ya talo 55 chai to tele na yo tatu ainga womba masani o lo o to lala ma papa au nai i LA ya mese fo lava ia wala sunga ata vau lo fo yona e tau tuo ile e kalesia mamona pole kalesia i sukiriso o le io asunga tai ia wa to fango mai fo ia tau pole a lava la me io suanga le vatele a lo e tausi pe ma fa malu ile priest tu ma malu fa afuina ia lo sunga ile toina mo lava o watal to nunga ana le tu ole mele le ava male pia e wale tapa te masalo o matu o fata sia musu meo ma male au vanga le o malanga eita ai male au vanga le o tau ese o ne mia ai fafitai le tua o le lamba e moa si o malo si e so sangia i mea faia e kale sia fo i nei ia me se fala po tonga pe ona mana o mia fo ia o le uso ia tuile epa ma le uso ne ia Sagala ma le mamalu le whenga rua ia lea ua tau mawhai ai lama fo i e wha mātango fia nisi vaenga o le mātou ua lesi whasalau i nei i Long Beach ia mawhatatali e nisi o le atunu ue malanga mai ia soswani fo i ai mo whainga malanga pe o na soswani fo i le Tele Association i nei ma soswani si o tatou atunu mo mea tupu mai Samoa o leo te whalongo atu e isi tale ni wha popo i lau sunga pida. O le wha metala ina o miti. Ia whatasi ai male meo le taula sea. O leo e fofo i o tau sanga matua o ma ale o rima. O ma whaianga kango kalomi le rei mea ia. O aula e fofo fata. O fofo a tole tino tangata na fata e tau ila lono pute ia na tue fo ia ele nungo o la fofo. Bei ele fofo nga o lau kokia ia ki o ele o te whalonga whamenga o feula. O fofo nga le lile o whai keke. Nga feula lava. Feula ka wea kua lele si mangu. Aoaula e fofo fata. Ia. Maua ale vai o fata i nei mole lau sasala papula. Ia. Nginge ia ngora kule so afonga le ko mai. Ia le faka o tangata. Ia makamai lo fa i kulole fa ngale apo. Ia paso solo ale le faka e sale kua. Ia. E maua lan ta mai fatu fo le pe te tangotu pe ni lam so la me fena. O le falong fe me ia. E fusi le la wasi le por la usalako. O le lau sikareki. Mo sikareki foi o maula. Le furefu ai o mi vai ka ke no nga le wa le anga i ngo ka kango le ai ngule asia. Tele le mai to ala wa Manuia to ina savea. Tele le mai to ala wa Manuia i lima to ina i fa to sanga to ina ma. Ia wa ele fofo ai me mal mai fofo ponsa. Ia le mangu foi ngai mo ngai au ko kiwi e fefe mal. Ele via e me fai le po o ideal
sa le ao nga po a whakarikari a se o Lai ia fia kia. whaafonga sa vea i le pusi whaelele. Ia. Lele. Pusi whaelele. Sa vea? Ia waliva ka kele koe whalonga o le pusi whailele wala. Whailele a lea a pe kelo lenga whai ele kele o whalisa le whakasa. Re me kisi. Mama no yo anga i Samoa se koe whakangia mai la lau sia wami. Ole pusi foi le ua whanga ua makanga o ngongo mai whafolang kolo ai. Tangi foi whapea. Kusa lai whai mai whanga le kango mai a waku. Kango mai a waku. Mai kango mai kuso kuau. Iyo Ia kaura le fo mai koso aku i whapo ai a kangi la si mea wanga e ua song koso anga whapea. Ala kurola e whapo pepe anga whamaro si pusi. Kusa la kusa nga ua manguia o kou. Ia. A la la kangia le pusi po avole le kilo le pepe mele se pepe le au. A kangi na le pusi nga fo ngai kusa la vai. Kusa la fa mai ele se pepe au pepe nga. Kusa ga eu se oro inga va mai. O ai e o ngare pepe. Ia o isi aka vea ke au fa mai pusi. O yang kero fa mai o pusi. Or kama e pusi nga sa vea. Ia o vaku le la ko ia o inga. La ko ia o e ko inga nga pepe o nga pusi. Io O se nganga fifia. A mau fa pe fo sa ngala le tai au. Ua tatu fa sofo i masua le tai. Sua iuta ma tatu patipatia le lofa mleanga le leio le tua. Ia ai ni I le anga le lei, o lo mwhai, le nui na tātou le sepa ia I le tino, ia a ua sila mai o waba I atu. Ia o le lofa le nama le anga le lei o le tua. I lo ua soifua tautua, ia ma soifoi a malosi au auna I le atunu. Ia, la foi, I le nai tu vai, o le tātou teimi le so, a maia ia sa lua whaamrianga, I le whaafonga tāpua I maia le atunu. Ia, wa mai le Tofa tātou tau mawai nei aso na whai leo si tātou tala mulmuli ma le ngang whaalwala. Ia. Aftai. Vea. Ia, o manatu o le ua tātou tini tau I le si ui o le tātou mawhutanga Feiloa'i. Ia. Manatu fo o le a pi o alawa sa mātou upu ma sa mātou tala. Ia, I le saunanga sa vea e pe o na tangaloa tusi nai le tātou mawhutanga mai lawa I le urua I taimin tātou Feiloa'i mai I nā. Ai mo le taimi nei ia le pa ia tele o le tātou o tunu sa hoi se taimi whai atu se whātou whāre toi ina ia ilo māsā se lua I le nei aso I le au nanga ma le tautua lau li tio whaasere lau mai nei Amerika ia ai e arte tonunga Samoa ia I lau whaafonga'aga e mātou te malu I lau titi whaitama ia I se tupu foi ma se ngangana le Taavaomaalii ia I la mātou tuatu I nei le li tio o si ufonga o le tai au fo e maise o lana polkalama o le mapu mai I whale nei e mawai le fia ia I le nei vaenga o le aso o mai malu ave I Fale I loutou finangalo sa vea ia o whaiva alofi lima foi e maise o le tiu te whea ngai le nei aso ia sanga ia nei ai o le tai ma moe a wanga o manatu ma finangalo ia ai ala loutou ma tavela I le atunu ia ua loa ma ua whaitautau sanga lau au nanga ma loutou I lo atunu o le tātou atunu ia ma mori atu foi alo whaanga I le nai tu I le tau pulenga ia I le whaatonu ia maise o le tau pulenga le tātou li tiu whaasere lau ma le au nanga e pei ona whaafofonga I eiru tātou o tu nuu I luas furu wha I tu lao le aso ia I le tautua I nā alo whātou I le whitarenga tia tu langa foi o no e le te mau ia anga de leile atua taimi foi e toi whaafo I sia le malosi le tinao le ainga ia e mau ai Feiloa'iga I lungo le au nanga ma le tautua ia o se tala atu lea sa vea I lo mātou tu Faafetalaiga mo tātou tala e mamori mai I nā ia tau mawhai atu foi I nei ia vi ia le atua ia maualo soifo lau le lisa vea awala la unga ia whafo mawhale foi whaiva mtiu te vala awina ia e mātou wola malo atu I le lofo le li Taavao Ia o whaftai atu Sagala mo le awano o whaftai sa vea mo le whaasoa Tai. Lau finangalo Taavaomaalii ma lau finangalo Faatupu o mafuai o na tātou mafuta le nei aso. Whawhitai ai le tua e awanoa le lei
lo matou mamai atu foi ma le faatonu ma le Fetalaiga ia Sagala o loo maualuga le masina i lauafioga ia faapea foi le mamalu o le ʻaufaigaluega o loo tulivae lenā itu o le kelope o loo tou alala ai faamunia atu i lauafioga savea ia Tai. faakualoa lou soifua auā le to'o o loo Fofogaina ai le mamalu o le tatou atunuu i lenā tulagi o loo tou soifua ma alala ai alofa atu i le faletua ma le ʻāiga ia e maisa le ʻaufaigaluega ma lau sinasina o Samoa o loo tou alala i lenā itu o le atunuu alofa tele atu alofa atu ia tiatia ma siona faletua manuia lona gasegase ia faapea fo'i le mamalu o tupu mai o le atunuu ia e faamagalo fo'i le toeina i le ase upu po le ase faamatalaga ua le tautamāli'i i le faafofoga'aga ia malu ave i fale oaga o fiafiaga e faapena Ia la. o le maila'au sili lea ona tāua o le malosi o le fiafia ae a fa'anonoa ia lonoiga o atu le ase o lea ua sau o lele o savati ae fa'afetai savea mo le amanoa ona tatou fesina fa'ia i luga o le alofa Alo. atu le fa'atonu ma le mamalu o le ʻaufaigaluega o loo matou galue atu i lenei tu o le kelope ia fa'amanuia fo'i le tamaʻitaʻitaʻitaʻi ma le la tou galuega fa'asalalau ina ia tupu pea manatu ma le finagalo ma le Tofa fa'atamāli'i i lauafioga savea ma le mamalu o le ʻaufaigaluega Alo. ia mai o manuia le aso Alo Fetalaiga sound o fa'aloalo fo'i i lo lua sase lua. Maua leo le langona o le whaafitai le atua i avanoa. Maua mea umalava ai le maua le taimi ma le avanoa. E mwhai ona tātou whitapa i po pe au mangalu le ea malunga o teknolosi whanei ona po. Mo le atu le nganga whaafitai. O le reisi fo i nganga whaafitai. O le ua tūla lata nei le sifunu tausanga sa o malanga atuai i le vala ulia. I le whaatuina o lo tau le tio. Patipatia le lofa mo le anga le leo le atua sa iei se sao. A leo o longo pui ali i pea ia Samoa lo lala ma papa au i tono California ma Long Beach ia na fo o solo atu le malosi anga i Arizona pa pena fo i Seattle Washington ma lo i Mexico ma lo fa i le favor ia me se fo o ile state fo i Las Vegas le me lo no fo ile au anga sala fa fitai o lo fa no ai Manuia Tele lo fa Tele mo o rua ia fa pe le fonga le fatonu tato Feiloa'iga pea ai fa soifuaia ma ia Manuia. ia soifuaia faafetai Manuia. Ia. O le nā ua whaafonga le tātou o tunu. Ia i le ato wāili ma le soa lau pulenga o ai o taofi ma finangalo. Ia e meisi fo o le whao ngāina o le tātou lavanga ngana Samoa. Ia mō lau whaafonga anga le atunu pele. Ia mai a ona saua i le vā i sa mātou upu ma le whionga i asavea. Ia o le sa whai ma whafonga tau ma mori mai o le tātou o aunanga i New Sila. Ia ma tātou tau mwhai atu fo i ai. Ia me lea le atunu. Ia o le whianga sili lava lea mo tātou uma. E uia ina o tātou nonofo vala ma vā i vasa, ma vā i maila, ia vā i vanu. Ia ma nisi lava whaupunga o lo tātou vala. Ia ai pei o ala ia e saunia e lea tua e pei lava o lea tātou te mafuta whisanga. O i tū le lei lea o le upenga te whailangi. Le upenga o penga te whailangi ma ala fiso tai whaona pone o ona i tū ma ona mafuanga te tau tāla whengai ma whaatupu ori lea. Ai o le nganga ma walunga fo i lea o lo o iai le tātou porokalama o le Mapu Maia i Fale nei. Ia o le whaao ngā tau nei ala whisota inga e tātou te tala noa ai ma whaasoa ai e awatu au mai pe ia no tō whaafonga iai i le tātou porokalama so o whaavao malo o le tio e lua ia o le si ufofonga o le tae au fau ia ai meise fo ia le au nanga ale lima vatolu a mo radio Samoa i New Zealand au kilani New Zealand ia le lava ua anga i atu i le whaitau fia o masina, ia o mawhana pēr lea, so ta inga wha le usonga, ia o le whaata inga le lei lea, mo tātou ofisa whaasara lau, ia ma au nanga ofisa whaasara lau uma,
ia o feso tai malau Faafofoga'aga malau Taavaomaalii tulai mai tatou taimi lea ua ono minute te ele tu lai fa faagasolo pe le tatou polokalama si tatou si tatou pese lea ia sei vasa'i fo'i ia le tatou mafutaga e pei ona se'i mavai atu nei ia ma le tatou leitio i New Sila a Maia ia toe taliu mai fo'i toe fa'aauau le tatou lava polokalama masani ia o le Mapu Maia i falenei le venei vaega o le Aoauli pese lea mo tatou. Talala ta talala talala ta talala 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 Leitu malo talofa sama pe mo ona e usi ola molene ya oa nei e whapea o sola o ua iai se pona o sue i polonga e le fia maua se saulo tonga talala ta talala talala ta talala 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 Asele atu iama o sa uanga sala I leva ferma iai ma oto tupulanga Ia la foi fonga baa ma sola inu ua mala Ai ai ia lofa anga ia natia suleanga Talala ta talala talala ta talala La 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 Afai wai ai se lea o te ale wai ia faa mole mole ia malu mai le vai ia na tia ita I fatu ala vai e poto le tautai ai se la na mai talala ta talala talala ta talala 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 ta talala talala ta talala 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 ta talala talala ta talala talala Ali pida. Ia, e se fo ile fatupu manato ma le toe fafangulangona o le mafuta mai o le fionga asa vea fo I le polkalama I nei aso. Ia wae ele I tate le I mafaufauina fo o savea o le atatou faafeaga ia e pei o le winga o le tana fo ua toe fafango mai manatu ia. O savea lava sa ave fo ia le tatou valaulia o taimi faato a tauafuafua e manatua e siali. Lana taunu mai ia vai fo I le faatinoga o le leitio ma mea uma I le faigofie o le a fo le o le amataga ia atonu o la ua sila mai I le nei taimi ma ina ua le an pe on sauno e wanga ia tu I le anga I le sfu tausaga talu ona mai a le taimi ia a o le ua na mori mauina fo le tulaga o le tatou taumafai atu I nei Amerika ia la I le siufoga o le taeofou
ia o tāua e fo'i lea mafutaga fo'i e fai ai le tatou fa'afetai i le uso o le leva fo'i o lana tautua ma lana auaunaga i totonu fo'i o lana le iti o lo'o fa'asalalau mai ai ma announce mai ai Moi, Ese aua le- e, o toinga mafutanga whapene e siasa ana maua. E whaftai le tua o leo o titi ratu o matua stoina, stama. A te masalo te matua ia savea. O titi ratu o matua ia le whionga ia savea ma. Wa o savea. O le tangata o le matua whaitua o le tangata. ia Yo, wa sai sauni atu le li le mo na matua. Ia, o teila wa savea le te masalo le savea mai fale. Savea ia te li loa i pe sawa. o sa fotu Ia, saola, aro no winga ai o le ainga o lona tama. Pe o le ainga o lona tama ngai savea mai ai. Ai whawhitai o le ta te wea tu mawanunga le masina i lana whionga ma. Ma ai mai se le siona whaletua wa e moni a tātou te leo Feiloa'iga. Ia, a le a tātou Feiloa'iga i tātou talen. ioi o se tamali i fo'i E lava le Tofa. ia mai le ngata fo'i lea e sangi lava le atunu e langolangoina ia so se mea lava fo'i e tula'i ai Io, e ala i lana auaunaga fa'aleitio ia e ala fo'i ona faiva fa'atama fa'afale upolu o mea umana ia e moni a o le tangata o le tala lelei le ali'i e saunoa fo'i na te iloa lelei tapui le vanonofo ma tulaga uma fa'apena o le fiafiaga lea uso o se o tele le tatou au mafuta mai lenei aso Malo. mai i tulagi ese sole le mafutaga le ae faitau atu e o'o i tamā ma tinā matutua ia o le fa'ali mai ana i o latou ata fo'i lea i luga o le latou lagolago mai fa'amanuia mai ma fa'afetai mai ma fiafia mai ia o ai ia tatou o i tatou ua saunia tatou e le atua e fai mana mea faigaluega e fa'atinoa lea auaunaga ma lea tautua auae peia ona tatou iloa o tatou ae tasi le tatou ofisa fa'asalalau asi o tatou atunu'u sa logo pui ali'ia so o se tafa ia o sia tatou tu'aipi sia tatou tu'aipi e se lava le fa'agalogata a ta'u nei le igoa tu'aipi i la'u fa'alogo ia pei o le tamā lea ma le tinā lea o nisi a auaunaga ma nisi ofisa fa'asalalau o ona po nei o le tu'aipi ia e se foi la o tatou taimi ma le tatou fa'atinoga ia o le mea lea e fa'atāua i fo'i a tāua ia ma le tāua auaunaga le tāua o le mole upega tafa'ailagi le Facebook ma le YouTube ia ma aua la'uma nei na mafua ona o'o atu iā tatou i Samoa ona o le laualuga fo'i le ia faigofia a tatou galuega faigofia a tatou fesoota'iga ma ia vai le mele na ona oti o le tangata i o le taimia ia o isi oti e ki mai e tangata lai Samoa le telefoni fo'i le o le fa'alogologo atu ini toe upu o le tangata o le atu ua le malu vai le tāua ai le tāua ma le matua mata gofia o le tatou fa'aogā tatauina o ala ua saunia mo tatou se le manaia tele fa'afetai fo'i tatou atunuu le ono sa'ia o mea uma e lē fa'apea o tagata uma e lē o magafagafa i ai i lona fa'aogāina o lenei mea ia ae o le tāua lea o le tatou galuega o le galuega so'o tau'au ma le tatou galuega e faufautua le tasi i le isi e pau ale mea o te manatu i le tatou ua lesi fa'asalalau o wani o tatou fatau matau pau ale mea i tatou langolangoina le tangata ua vai tasoa i ai ma tatou awatu i ai le vai malu pe a fai ua whaina lona finangalo o le upomonia le si ufofonga o le tae o fau leo se mea e a fole le tatou te i tai o tatou so tangata
I tātou fisosoani vaivainga ma tūlanga uma whapena o le soifuanga ua. Le soifuanga ia e whapena le soifuanga. Po le whaiwhi au po ai e ale ita ma le fia i le si tangata. Ia wa lenda pe ona ta ua mai le whiunga e asa vea le whaiwhi au reo tia. O tia e alu sao ai le mea o lae wona e pa ai. Whapena fo i lalo tangata. O te vai loi se mea tau no o tala noa awa te tau i masui. Ai so solo i ai ma watu ere vai malu i pu enga i li whingalo le tangata ua. Tau ma whai whatau matau mai. Ia peo anai o langona na wha le toe ina. Ina ia ma whai o na vave fofo le mea peo na whai maritala le tusi. Awane i pō le aso e ito pea. Pea o le mea o ito pea i rou soa tangata. Whapena no winga. A uita tangata nei a temi nei o watu po le ane se mea la tau whai ai. O te toi sau o no fone titi ai lano peni nai minute o toi tūro e runga o. Ia mari hoi o le uso. Ia po le tina, po le tua fine, po ai a. Ia na toi whale le ale. Ale toi sau ai ana ia i le mea le o tamana le no tala tu iai. Ia le mea na ia le mea ia. A ua ta fo i mai le mea no tamana o e toi whauma. Whatamali ia le vāo lesi maisi. Ia la taita tradisionunga na. Ia, na, e moni le ia sao nonga. Pei foi o le tātara nonga le tano nei ia savea. O le mele o wa i li tawao. E tā ua te le mea alofa ese le atua i a tātou. Pei foi la o oi. Pei foi o au. Pei foi la o savea. Io. O savea o le tangata pese. Io. O le tangata tustala. Io. Ia, o le lo ia foi. Ia, o le turafa le fai upu. O le tamali i tāpua i whaiva. Ia, o le tangata lotu foi. O le tangata keurisiano. O lona whao ngā ina la e savea o nā mea lofa ese la ia te ia. Ia, lea foi la a o ne ina sa whai le tamaloa wha announce o le litio. Io. E whapena le matanga o fie o mea lofa le atua i tonu i a tātou. A ola ina o tātou whita ngofi e whaapupula ma polesi, ma ila e pe o tala le tusi, ia mea lofa ia, ma whaasulu atu. Ia, o le fianga lea o tātou tangata Samoa. Ia, vai, oe, ia o le whai mea maalie. Whai mea maalie, ia tu atu iei, ia lau i tu fale upolu. Ia, ma se fo i o tiu te whai whale lotu. Vai, e tele anga wa, tele mea lofa. Ia, tu atu iei ma whai wha atoanga. Ma so se mea o lo e anga wa ai. O lea fo ila, o fo ila ina e nofo i lunga o le nufo has announced o le litio whasara lau. Vai, e whai ngofia o na tai mai loto tangata. Ma au mai fina ngalo ma le Faafofoga'aga le atunu. Ona o nei loa. O le e te anga waa e so se mea o mena. E te anga waa. E tā ua teli. O le matua tā ua lava. I le te tau o na o tātou alo tamala ina i le afoi. Le whaasusulu o le mea alofa. Whaali atu le mea alofa. Tā fo ima ia i le mele sa e sa unua ia i tūlanga fo le o peila o le melen ta ua mai ia liki tia. Ia le asa o tali fo le usua fasana lau. O tātou lava e le mawhai ona o tātou to ina nofo a tātou ma wha masino o tātou. Leanga o lea tātou te iloa, e lea ia stasi o tātou e se lau pasene i ai le mea e tau o le sao, ma le tonu. E lea istas, e matua lea istas. Ai pei o vaenga ia tā ue soifuanga o lea fo ia au na. Ona e iai lana whao ngā ina o le mea lofa sa ia te ia e lavea ina inisi. Sosoania inisi, whamalosi ai inisi, lavea ia inisi. Ai po lea lava la le tonu ma le sao. PSC, pea.
e lea ia leo se mea nā tātou. O le mea la vale nā ia o lo o si la fia e lea li i le fea ngai. Ai pei o lea o te tala noa. O le whao ngā ina fo i lea tangata o le mafau fau. O mea lofa nā sa ave i lea li i a te ia. E whai ei whai unga. Ia e sa o le lea e pei a o na mori mau mai fo i a leo soa whaasara lau. O winga na fo i o le leadership le na lea fo i tai. Lo na taimi tū lai mai. Ia e le mawhai fo i o na au mai le na e whai ei le nei. Ia pe au mai le na e whai o ia mai le tai le na e whai ei le si tai. E se uma ia tai inga. Ai o le mea lea e tau mwhai li i ta vau e turi matanga wina. Pe ia o le whe au lea o nei. Ia te i tātou uma ta i to atasi le mea lea o le lavatia o maftianga. E le istasi o tātou e atoa i le mea na. E le istasi o tātou. Ai pei o le toi wha manatu a le whai mai i le tusi a le sa tātou i nei ritai ao. E le mwhai ona e loa ma e maua pia e le wha tai i ai. E iei le si mea li ta mau te whiwha soa i nei le atunu. E isi tangata e wha longo lo ua whai tau e le tangata tuspa ia ma whai melo le. E le e o sau mena e whai. E le sau mena e whai o le mena le whai tau e tuspa ia ma. E po o le wha amawhau whauina o le nala ngona ma le nama natu. Ai mo le ao ngā lau tele o le mea. Le ai e te taua o na tātou whai tau uma i le tusi. E ao ngā le tusi e tai tama i nai tātou uma. E whaavae fo ila tātou whaai unga, e whaavae a tātou mea e whai, ma o tātou manatu, meise o le vātua o i whaatangata o tātou o le tasi le isi. E whaavae mai i le upu lea, e te malama lama loa i le fisoasoani mai a lea li e ala i le whiau, ma le tusi. Ia ona whai ngofia lo lea ona tātou lavatia tinga. Tele vave tele le mole ita. Tele vave ia. E wata o iai mata learning a fo i e le o le nā. E fiu fo i le mea sa i le nā. Whai whai unga vave o le maso lo i le maso. Ia o le tala lo i le tala. Ia o le mata i le mata. Ia ai the end of the day. Ia ina ua ngoto i fo le la o tatoe nofo ma tatoe mawhau. O ka se mamao le mea ua tase iai. E whapena le soifuanga. Pea ona e sauno e le mea tupu. A le anga whai mari Fetalaiga le li i a mose ma pera mo. Ai tātou tele i o a e manawa o tātou mātua. Ua Sila fia e le tua lo soifua a matama lo soifua whai i le lalolangi nei. A whai ala po fete alu iai o lai pui o e le tua langa lau Sila fia le tua le mea lea o e whaiga. Tāleni wa mai le tua tāleni a tātou. Ia te amala o tāleni o te le mika ai. Ai o te whawhitai i le tua e nei mea alofa o mawhai ei o na au na i so se kalesia, malo. Whaunga ina oi. Ai o a inga. Po o ai ale association ma wharapatonga. E mana o miara of sosani o te alu ma le fia. Wa fo ele o sa o mea no walo e sea onga. Ele o se mea na mai alo ta mamalo tina e whaonga moro uolang. Le ai o le mea lo Fale tua na mai e te au e ave se lo polonga i tu tonu o lo wainga. I le teimi no o whatau salu ai, whatau ia, whatau kui. Le amatanga mai o si o. Eo o le titi. Ina ua o maua le matua o loa ma fau hoi lele ma. Ia, au mai loa le atua le mea lo fasole. Ia. O le mea lo Fale o loa ile lalo langi. Ia. E mo ia o isi tangata hoi le o tele la tu tikeri. Ia na o mea na alua ile a onga sau loa whaungalonga tikeri Samoa. Ai le io o inisi atunu hoi pe o le mea leo wa ia ila. O le mea na leo te whawhitai ia ile atua ili nei tāleni. O le mea sa o le iloa. A leo ua whaatilo o le tua ila na mea alofa.
o i le tele o tunuu e Kalesia o Whalapototonga Company. E o ai tonu o si o tato o tunuu, mai si a tunuu. O fua, o tapenanga o company whatoa tau a mata. Ia, o te ia o mawai nei ta vale ma meo Fale, meo whapena. Ona o le tā leni o le mea alofa. Pei foi la o lau tā leni. Ia wa o lau tā leni o te leilo, ta ule o whai o whare sā, o whale o whai whiau, whale mai, whale a onga. Meo mo whapena. Ia, e mo ia o lai tutongi taita. Ai pei o lo ta ingoa na lai o na tumu. Ia wa ta unoa lo ingoa pei se ingoa se whawhawhinge, o lele tau uai. Ia ai, whai mai ai si tangata o movie star, whaku, sole. So ia ko ki whamika, o ke le mika i kōkalanga. Nanga o waia o rau kālengi ngā mai le akua. Ia tailo ia ni te ua wheesea, ia tā manatu mora tā langona. Ai o loo nganga le nā, o te le mita i le au tā leni. Ai o te whawhetai i le atua i nei mea lofa tā ua o na Maia ia tea. Ua mawhai ai o na o iloa lo na ngalilei malo na lofa muti vale ia tea o masia whanau. Eo. Whawhetai, ole vai sua le sa e tala noa ni i ta vao. E tu tusa le i ta ua. Eo. I le pumo mo o lota tupu wae. E le tu ua ina fo i o tātua a. I o lātou fo i whaiva whaamatua i nā vai tau. E ave oe, e ave au, e tau wana uina oe ma whaamalo si au. I le tūlanga o le lava ai whaamatua fo i le ina ia awane i whalolo ina lo tā lumanai. Mai o le pomonia, e le fesiringia ua maea o na whai e lātou mena i a tā ua. Le o te tala noa le anga o le o te whai atu. O le ua tuu whaatasi tā ua i le upulea. E mau lalo te le mea na amata mai ai. Pe a mawhau ma natu iai. Ai, o le whao ngā ina nā o tā ua e le atua e ala i ana mea lofa. Ia vailai, e moni le i alau saunonga. Ia, o a ufo i e whapena, o uso, ia e a onga le awali. Ia, na o umapo ala sanga no, ia o le mea o mautinoa, na o lantou la sia, ia tūlanga maa o lunga wa o onga. A tu nei la ia te au fo i male lantou wa ai, male tūlanga fo i o le whao ngā ina o sio uola vai e leli. O i tonu a lea o te pi i ama i nai lau saunanga, tawa. Ese mea lofa ma ese tapenanga le atua ua whaia mo le tangata ma le tangata. Ia mo ia sauna. Ma le tangata ese. Ia ai a ola ina fetalia i mea lofa le atua. E iai le mafuanga. O le ua e sau mai o malautiu, o le au te i malautiu, ia ua fetau ia tātiu e lua, ia e iai lo tātiu te tau na whai i le atunu. E fe whaasoa iai a tāti unga e sese. Le lai whai e o na tu whaatasi le tangata whai mea maaria ma le tangata pese. Ia ua pe ia o ta whai mea maaria tuai mataita. Ia ua pe fo ia ua e pese mai ai ma oe. Le whetali i o tua le lei, o whai tua le lei o mea lofa le atua. Ia ia te wai malo o tantonunga mbea o te talo i le tae au male fia. O mea na o leilo ina o whaatino e le tua moa. Pei foi la taleni le sunga i le whaatonu. Ia ua o la taleni le ua leino tatu sanga i le nei tae au po le nei aso. Whaaso atu o ta manatu mo ta nganga ua ana le whai al whaatonu le mea lea o le tiolia. Ia ka ke ngofo whare le mwhai ngai rua mai ka ua ka ngakara e au. Ia. E le whaafonga mai fo le tunu i o ta Petelo i e whai atu. Ia, na, whaafitai fo i o le ua pa i lautana i le vaenga lea. Iyo. O le vaenga tonu a le winga i lautana o mea lofa ese na fōa i le atua i a tātou ese.
A o ni na whātāua le au ngā o sia o mea alofa mo au. A o ngā la o mea alofa mo oe pe fuila o le whātonu. Io, Na mana tu natu ma moe ma fau ma mana tu natu le whātonu. Ia whaise au au nanga whape nei. io. Ia, e alu mamau fo ile pe ia fo ile o le upu fo ile o le tofa alu mamau o le whaau tautanga e le lata mai pe pu ulo na mafaufauina. Mo, O le ala wa tūla i meri taimi nei. Ia, e uia ina i le tūlanga o sia tātou o nanga ma sia tātou le tio. Ia, au le tio le nei o le uma whai e na wheso o tai e mo ia e mawhaina e wheso o tai o i lunga o wheso o tai inga. ia. E mawhai o na whai lau tala pe whai fo i lau ai pei o le tū fo i lele e te vaai ei ua tā ina mai le atunu u lau tele i se wha moe le se tas. Mo, Le ala iei le au nanga le tio. io, e vai merna le Au whātua. nanga le tio. Le ala pe ona e sau noa i ei fo i lele wa e monia. E mo ia tate pese. Ia whai mea maria. Ia ana tāna whono whamata ua le whale e leise mea e sanga wha lau tele ai. Ia e lea ia se mea. Ke lilo mo hoi tā ue maenga le whai mela tu whai whai mela tu whautuanga. Ia po la tu whautuanga ma la tu whaftai. Whaftai mai ia. Tūlanga o lau whatoanga ma mea umai whapena e tau na iai. Io. Sao lea? Ia e whaftai whai nei ni tangata i le la tu manatu mai. Ia tā leni ma tā pelo e whai atu nungo le. O le tio, a se whamatara mai ta asia na le po le ale o ngā. O le asia o le nā o tō whaafonga iai. Le whangu lea. Malona o ngā. O te manatu ua i titi a mātou upu whaamatala i le ngā luenga whaaola le nei vai. Ua whai i le mamalu rau tele o le tātou atunu. Ia, mai e le o se vai tau ngofie. E tau mata. Ia e whapena fo i lona kurimi le pe o nau tau sila mai pe ia i whasaralonga uma le tātou ritio. Ke longa wa umala o kurimi so le ngingi so o umakama. O le tūlanga la o le vai ia ma le kurimi. Ia e le toi tau whaailo ina i le atunu o le tūlanga o ngā tele vanga nā i la tau whaatoa mau whaafafonga i mai se taimi muri ane. Le ala ele ona tāua tātou whaasala launga tau longo i no mela ma fisota inga. Ai, o le mamalu tele o le atunu o lantou whaonga ina le vaile nei o le asia malana kulimi. O i lantou nai au pitusile ona leo tele mori mau. I le moni ma le whaamaone o le au unanga le tio si ufonga o le taifo. I le tāua tele o le asia. O le asia mo le soifua maloloina ia mai se foi o lana kulimi mo le sanga whaale lei antili o tau fofonga la le lei ma le momos ia le pofo no tau sila mai i le mano no fotu mo le toina ia o ma ua lava o sui o le asia o ma ua lava o sui o le asia o lo tavao ia o ta ua ia o leva ia wa o tele lupo le ale leva na ta ma fele vai au o au o le leva le talu no whaongaina le vai le nei o le whatoa luatu i le sefuru masina. Sefuru masina? Io e. Awa vai le vavena mole mai o fonga. Sefuru masina. Ai sefuru masina i anono le sefuru ko e o kanga kuro ko ru fa pe o san kam pepe nga kanga ku o fonga. Ale ro oi. Ia fa pena foi na wa o ba le tolu se funu mon tupu tau sanga o fefe foi na ta mau pe fa pe o le langi foi ma le fina ngalo le li ai toi fa Manuia ina oi o se vai nga se foi se tasi o le ana toi filifilia oi le tango to foi la i o fofonga foi le la mo le mole le na o momosi i te nei ai sa o ia tailo e pe to e mo se si so soni ai te wai o wala va uia ai wala va uia ia te wai e le sia nga foi le e so was so soni ai fatinga loto okay pe te fai atu o mai ala feta to rotu alai ka mai so wa fine po so wa tari ia no te de wa fai ngai le manatu mo le fa mo e pia mana ia le ia te au no fono fa o e va e whanongorongo ai i lo tino po atu langa iai. Ia matatalo i le li, wa pe ale mele o le asia o e ai e te nofo
talo le li e Manuia le asia mo lo ola. Ia, ona o lea ua e sa uno hoi le pi fōlinga ua e manatu e le toi a whea oi ia ta ilo ia ita vau. Lenga o le tuwha ia o le mea le li. Ni te i ua uwha ia tu e sa o le lei oi. Ia e toi e mone le masina fōu ua maua sau. O se fie tu li loa lau sau nuanga le sa ngala. O le ala sau nuanga le whapea o le mea na mai e le li. Ia lea. Ia se a mai a tea. Lei o le winga o lau tala ni te i ua e whapea fōu o le ngata anga leo oi. I le tufa le ali i e winga i le i tu tau Tamaita, potina. E le mwhaila o na ta langa o lai au mai le whautuanga fo i ale tusi. E le lei lo nofofua. Pe a whai e te tau sisi i le nofofua ma tū maanga le nofofua. Ai a whai e te nofofua a o loo a fia o inisi a fia ngafo le tūlanga o le mana o nao o le mo'o. Ia e le te tau oila ona e nofofua. E te tau ona whai pēla o ngā luenga e toi sai. O le upu le na e sau no e o le mo'o. O le mo le mai le mea. O le mai. Lea. Le mea le o le mo'o. E ere tangata e fō i le mea na o le mo'o. O le mo'o. Ia pe manea la le mo'o po le mana tu natu. Ia. O le mafau iai. Ia tailo iai ni te ua se lo manatu a atonu e. O iai se tamaita i wa manoa moa'u. Ia, o le winga na, o le tate tala noa. Ona o le ave o se whamatalanga fo i le moni. I le atunu. Ia. E ina nei te i ua tala o le se tatala e whailunga. Ia, ai toi whaafonga le atunu fo ia, le ua koe whaiko o lua o ka vau. Ia, ma kele e fo leo tala. Ia, nga e whai mai ngeia o ia o le ua. Ai pe o tūlanga fo le tate tala noa. E tate le o tau fia whai ngā mea nofa le li i so i fua malo wola. O le, ai mai se oe le ua maliu, ua tu woti lau whia ngainga. O tatala e le oti. So, o amu ia oe, ua e o i le tūlanga o le tatala e le oti lau whia ngainga. E peila ona o watu oi ma whamanatu o tia te oe le tala le tusi. Ia a whailawa ua e nofofua e le aisi soani e toi maua. Ia o le a e te tau ona whaalia fua o le whaamaoni o lo nofofua. Ai a whai e tala whea ngai i a te oe ona e toi sa ili pea mō se whasosoani. Ia o le whai to ala le nā leo te whai atu oi. E le tapunia e le li whai to ala nā mō oi. O lo matala le whai to ala nā mō oi. Pe e whōringa mai i a te o le whiliwhiringa o lo i a te oi. Aua e leo se whiliwhiringa pe e pulea le akua. Po le a le mea whiga ngalo i le akua. Ia e moi fonga kai au wa e koe manga o ile silo makua. Ia ele va pena. O le pawala o le mea tauala ia te oi. Le ai fa tari pea. E pe e sili la le a po le o lo su e lo ngo foko kasi ala ke ma fo i disi. Pe o le kananga le pa mai. E sili lo alu e fa tau no. E lo mana ma fo le ma e anga sala ia. E pira manga ia le alu roe whai, i mea ngā po o se kenge, wanga laka ke mawhau iai. Ai ronga anga sala, i se sini ngā mea o le mawhau. Pea anga sala. Ia lea, le mawhau. Io e whapeo le ua e se kenge Samoa, wanga le ua o kenge. Iko siri aku ngā makau kia kamanga. Pea. O le mawhau. Anga sala, ia wala o ia sa o langa le wha marikara le kusi. O le mea ua alu ia o mata ma alu ia lo roto. Wala matoi na. Wa yang sala ai. Wala vaila matoi la tava ai pe parking. Ia ai. O le anga sala pe o le fa matala mai o le anga sala. E le se anga sala la titi, le se anga sala la poa. Ai o mafu anga o le anga sala. Ia o le melana le tau te ilo le ia. Pe o la ufa atu. Ia ai va ai atu nei fo le i se tina o la ua lofa o lo na fofua fo. E le isi ia e ia taimi ho pe. Alo fai mai mau peng fa pe o se meo. O le winga o le mafu fonga tavao. Sa. Tatou fa o ngai na pe ava noa o lo tu mai le li i mo tatou.
Ia pa me foi la apa o ta mo le mano pa me foi ta e va le walu fa o ngole a pe fa lima la uia vai ala utilo tilo o le whamasino ngā vai o le tangata o le mena le o ke le nge mea fu ai o le fa masingo fo le si ke le ale mea kango e fufu o se le la yo o maka ke le o le whamasino ngā vai o tangata ai sa ai o le lei le whamasino vai i le mea fo le moni ma whamaoni ai a whamasino whaalongo longo lo whapea e ngā uwha longo i le kala ai ngā uwha longo i le kala pai ngā uwha longo i le kala kui ngā uwha longo i le kala seve ai saula o e lea na maua le tala e sauloa au mai whapea o le a whai le tala mau mori mau mea tonu ala le nā le whai atua i le tala ma le upu ai sa o ia o tātou Faaeteete ma whautauta le le ia wa le fa marka ngaka le o e fenga fa mo ro ko fa o so ia le ko mai o le rongo inga pia ko sa o ngaka la rongo ke manga e fa so ko dua ala fa mai le la lo ko fa e mamaoa o mai le mena e le whapea o whai atu e ke aru o lea o te whai atu aua ne i tāea i lo fina ngalo le tūlanga whapea ia wala vā lea a kongoa o lea o lea o te whaamalo si atu lea i leave open pea lo soifuanga ua i le taimini nei ua e nofofua ua e nofofua ai o le a lava le fina ngalo le atua ma le whaasinonga le atua o afo i awala le atua ia e leo se kau whaoso la le mena i leo se tau whaoso le mena o lona winga o lea lava tau ke whaafetai o le atua le tau ke whaafengai o le atua tu uava noa tu mai le tua sia mano mo se sita mai tai e oe o tele whai atu le ai le anga fa pena e fa mai le ko ia lulo ia o ia me era fai ro ka piu e ole ala fa mai era ko so nga o makua ia wa upu ia pe ora fa mai ia tatala no fo ile tulanga na tavao on tatala no lo le h po le tausanga e le se me o le afa pe mai ai setina o fata inga le tatala no ai o le example le tatala no ai ai tala no i se fa fine fitu suru valu tausanga pe o oi fitu suru valu tausanga e le se me o le afa pe mai ai ia le fitu suru valu le fitu suru valu pe o e makua ia le afa fe ngai ko fa mai o e makua e fe olora e tau pe fa pe mai i waka mako kua e ape ka o sa ia wala vale ia no uru ilo le tu sa uru loto ma uru ai pe hole hola utala ai ke wa fa ia o ko fa sisi o ko ru ia le ai ia pela le no fa ia tu nei o lau fautua o le io o lau fautua o lau fautua le fa ia tu ia awe te fa pe o le muta anga le oi le yo le muta anga e fa ia le li o ia eva ia pe o me ngane ka manga oi ka ke va fa ka va ka ka wa ku ko maka se kenge ho ngare na tonu ala na tonu aki are o ka le fia eva o ko manga ko e mana o lo ia le sala i lo inga le ala na FCD ai fo le po le ala nga sala o le me o le mafau fau tu sala o le na o le nga sala le na o lo mafau fau ai ka longa ka lu ka ngo ia ai pura ai fa mai ero kui o lo ko inga ia wai lo fa pela au ko fa ia ku ia ki o wai lo ala mai o ia la wa mi o malau ka le ni malau masan ai o pa wala uia tala le fa ia tu ia awane e fa o po fa pe o uma oi wa ngata oi le ai o le muta anga o e ma le fa uma ino e pe foi la tala man tua Petelo la tala na fa ia tu le udo ia mtanga o ta Feiloa'iga i lungo le lau fa sala lau fai mai istangata o uma le mali o ko inga ele ko mali o ko inga wane ala la mo fa maonia le tala le na fai mai ai o uma le mali o to in tai o la tala la ta va na fai le nga ato ti nei le recording o tato fa sala o la tala na fai se ele uma o ai mo fa uma ina le mali o to ina o ta vao malana mealofa o le mea mai le atua a fai wa uma e fa uma e le atua
e le whauma ina e taavao pe whauma e le atunu, pe whauma ia ure tau talatu, whauma e le atua. Ai o le tātou ngā luenga lai whai. O le tātou wō tātou te ngā lua whaatasi ma oela. Ia vai la e le taimine, bonga o le karie ale me le whai mai. Karie, whai mai, ia e saua kama matu, tama matutua, o le a uma ia whaamatalanga, e mafua mai whea. Mafua mai langa o le ua ngā lua whaatasi me anofa e sese. O tu whaatasi me anofa e sese. Tau soa whaatasi le avenga ma whelangolango mai e una i leisi ilunga. Awa ai atu i leisi o watu sapo ave ilunga. Le nganga ne na. Se vai ia e whare sikengele leo whadiu leo ele foi mai ranga mai kelo le ngā e te la kiti bai e matua whai whoringa ai se whamore more whawhekai anō arofa mai Ia ne na. O le vai o i mori mau le atunu. Ioi. O le mori mau le atunu, ma whai mai le atunu, e wha mai lunga o ta whaasoa inga. Ai pe o no foi atu, e ma mau lo ma fau mai le wha o soso. Whekai rawa tau au mo e ma mau lo ma fau mai le. Lenga o ta ngaruenga lea, o le atali i ate oe, o lo tama. Ia. O le ala te whai atu i ate oe, papa, i le tai oe. Kai. Ia le o kusa markala sikengela leo. E leo se wha oso la. Ai na ufa malosi atu i ate oe. E te le tai tāwao. Ia whawhekai. Nā lava ianga le leile atua mo ia mo ia le o makua e pear kala foi le whare mo ka vale. E pala le tino o tāwale. Ara kingo a le afi. O longa vai pensingia ia malonga kia. E marikia e a koru a kasi koe. E whawhekai foi rau whaukua mai. Si kau mo whai pea. A whai ao le a maua singa o kasi ia. Perua foi mo manga ia. Kau whai ia wai lele ia o rua mara kako whakongu o ngai ke rua Manuia ma rua so i ka whakafa o ngai o rua kai kōrua. Ia ngai resi ko ingare o kaura ia wai kukusa mau ma kaura. O rai kangi aska ma o kaura ia ma whiarua e maka o sionga kōrua ma sionga ingare o mariliu e. Ia. Pei whaira oa. Lea te whiarua. Kai a rau whaukua. Io, le na I leo se wha oso. Se kau ma whai. Kau ma whai. E kai kukusari whaukua mara mera kau wha oso. Pere ai. Pure oi, leo ki whai kau ma whai. Ia wāre a whaingare le anga ia I Samoa wa karasingi wara kau ma whai ne anu sa wai. Koe sau I uporu. Ai le sau rai kukuira wanga surumongi a ma le rent ma le tik. Ia ma le wa whaingare ale o skafunge oi mar va pila le ngai le va ngor va nga pila o pe o va nga le ke ngofo mo maka wo pe a sa wo sa fa makalanga ho ngale wi ngai ia pe o le ta wo le na ta mau se o ta tala noanga fo ile tu langa o le tanto fa tali nga malanga o lo fa tali ia o le u tatou whaalongo atu o le ua a matamea ia Amerika Samoa. Ia, tamu ia fo ilatou ua lulu lima ma lulu a ao. Ia mawa ai tino. Ia o I au na fo ia le atunuu. Ia e meise o le au waa whea ngai malana whio ngai le tamaita I pāremia. Au tatou. Ia le alawa e tau whai a tatou ma tatou talo I le atua ia au mai le atua le malama o tatou tau po ina ma tu talo I le ali. O la wa ai I le tatou tau afianga le sa tatou tau afia ai. E se le matango fio le nganga le pe a o nei ina no Fale I lo tatou watu no ma lo tatou tangata no. O lo tatou o mai I matawai ese ina ia o tatou wo I le puna o le matawai e tatou te iloa ia tasi. Fai mo fie. Awa o nei a mea umai fai po oa lava whaala potopotonga o le mea ua mautinoa e tangia I le atonu. O sa ilinga o mea uma e tangia I le atonu. O I le atonu. Community.
Ia. E tangi ia i le atunu. O lona winga o le wha moe malata wa ai i e li ta wau. O le tino lea o le fatu lea o lo tātou wau mau i whafonei. O lo mo mia o na o tātou tilo to toa le i ai lo tātou vai tau. O le tino lea wha community. Tangata nuu o Samoa. E lea lai pe o na tawa ai tu fo lea i tangata sui ese sa tātou awai. E avatu se mata upu. E soa lau pule ai o fina ngalo. E fo i mai a, o fo i mai i le wha moe tasi. Ua mali lia fantasi, ma fia fantasi, ma ioe fantasi, o le a i se wha moe tasi. Saore leia. A o tātou tā lia nei rupe o maunu fo i ma le wha tala o ula e afu atu le ua unanga tātou le tio i le whainga malo ma le community e Samoa i whafonei e winga i se awa noa e te tala mai. E pe o leo te wa aia utawao, e pe fo linga i la umata. O loo step, o loo tu wha solo le li i fuanga mwha moe le lei. Mo e saunanga. Ao nei na te tala mai, a te tala mai ua mautu le tino le anoa fale o tangata nuu ho le as a community. E le o se wha putonga toatas. O le matuatu la i mai e tau ona matua maua se tali whaatuku fia fo le mo le tatou o tunu. O me se fo le whainga malo lea e tūla i mai taimi nei o le tatou atunu. O laune nā mata i ai i le tatou whontanga fo le nei le lolofi atu. To tele o le atunu. Ese tapu inga. Vai ese le mana. Ese tapu inga. Ese whaala potonga nao mai ese ai. O leo mai ua maali lie o le a tatou a mata mea i se tūlanga. Ua tatau o na foa le papa lea. Ua tatau o na asa le ngasu lea. Ua tatau o na o tatou fo ia le whaafita auli lea. E lei titi tau sanga na tatou whaafenga ia. Awa po o ia le whaala potonga. E o fo i tatou li tio. E o fo i le Samoa Watasi. E o fo i le Alisi Group. Ma isi ma ua noano o whaala putonga ese. O le Fesilia. E le mo o mia e whaala putonga uma nei le atunu. O le tali. Ioe. Atawao. O le Fesilia. O whaala putonga ese uma na taitasi. O ai e Fesili i ai pe a fia maua se fesosoani. O le talia. E Fesili i le atunu. E Fesili i se fesosoani mai a le atunu. O le ala pine me wha mau o lautala. A le whaia tatou sailinga. O ai le whaia tatou sailinga. E le o whaia ni Mexico. E le o whaia ni Meauli. E le o whaia ni Palangi. A whai whaia i nisi vaenga o tangata ia o te tā ua o fesosoani ai. A o le iwa sfurma le 5% o tatou tangata nuua. A o la ina mau popolo tatou a inga le tasi o le community. O te tari tonu e matuatu la i mai. Whai ngofie me whai. A wafo i o le a whaatua ina e o lo o taitaia ma e o lo o mwhai o na whaafoe ina le atulang. I le tu o le wha maoni ma le wha mau poponga. E o le na, e le tau wala aua le atunu. E o mai a le atunu tu mai o lātou tau au. E tu mai le lātou ioe. E tu mai le lātou lango. E tu mai o lātou loto. I le wha moe. O le malanga la le tātou te fau iai. Ia, nā e pe o na fola mai. O ala mala ese ngā waso nei. E tasi a le mea lea e fesiringia i mea umaia. O ai e o e mori mauina lea wha moe. Pe ese aso, pe ese whainga, ese wha ala potonga, o le fesilia o ai lea e wha moe e o e mori mauina, ia fuafuanga, ma ia wha moe ngā uma. E fo i mai a le tadia whape o tangata nu o Samoa. O le ase wha upunga wha whaingo fiai, o le community a Samoa. O no tatou Sagala ese finangalo mamanatu. Ai a whai o tatou o i le li.
ia e Maia e le li le tali. Ei. A whai e tātou te whapea e tātou te whatau matau. Ia o nei eile o le fili mana mai le e le peti eile tātou mafutanga whaali tangata. Ei. Maua le whialo whani ma le alofa mamao ke riso. I le whapea o se atali o le atua. O se atali o se manu tulou. Nei o le atali o le atua na ala mai o matua. Ai e whapena o manatu. Tātou ngā lulu e whaatasi ma tātou tauiwi e watu le whaafitai le tua mo le tātou mawhitanga i atunu ese nei. O inala a tātou mawai le fia. Mo ia ese a tātou whatawhaitau langa a le tali a le o mea whapenei le tātou turiwai i le tua e mawai manatu ma mawhauwhaunga le lei. Wa le ila wata le tonunga le malanga le sau nei. Ia. O le asa ili a tangata lona ala. Toro mai na isi teine mai a te a uilunga i sero i selato lau. O fatu le o fele mele te walau mai a o ili vaenga. O mato tele i vaenga i nei. A te lau o whai mai o lato e o mai di whatalingo le au. I taunu mai nei le sopa leile. Ai whaitalonga le stona i ma le asa. Fatu oia maliela lo finangalo o tele a wai le vaenga na. O sia matou vaenga e foi matou lau e fai. Ai tongo fienga te isfutala le tike. Ia, ai se o le matou ofisa no tangole e vala watu. Ia ate o kolo mai le sa mai ta ile le tolu o ruia. O nai on te patule o ia vala aula ina tine e wala au sa o mai vaenga na e whai ala tō lau ngata e 5 selau, ai 5 sefulu tike. Whai e ranga o tele i na o tele o loa hoi pokala mar vaenga na e whai, ai kolo sa o ai i na e le vaenga na i ia. O tele o loa umata ngata la i na fual na o le tali sa o i si tine. Ei. Ia, manatu fo ile tawao. Ai le i afu lau saunonga. O le tūlanga ia i le lakapi ma le whaamoemoenga autu mo le au o le atunu. Ia o le ua uma o na tala noa i le community. Ma nai te si le fia fo le whai unga o i le tātou mawhau whaunga. Ua lafo. O lona winga. Ua tātou tu watu i uso. O lau tala na whai ai ngā teine. E le o mātou e whatalia le au e se le mele mat whatalia o le malanga le taunu umai le masina fau. A le fu aia ma le mele na nai te tala no mai ai. Ia. E le au e matu atu e lango. Ai matu tele o whatalia le au kapi. O le mele na lango matu o le tio. A le foi nei a le siufofonga o le tae o fau. O matu la e se le matu tu le ai matu atu e lango le au le kapi pe a o le temi o le talonga. Ia. E matua tala fea unga lau tali. Tala fea unga ma malama foi lau tali. Awa o le tūlanga le na o le ua uma o na soa lau pule i tutono le loto i Fale o le community e Samoa. Ua tuu whaatasia ai i a nisi vaenga sa ese. O le ua tuu whaatasia o le tino lea o le community a le tātou o tunu. Le ala e a fua i tātou whai unga. Lafo loa. Tātou wha mama avenga ma tātou tau whailoa e tatau o na tātou ave se tāpua inga fo i lea ua o tātou whaatari mo le taunu mai o le tātou au. Ai tātou whai te tāno whaatasi i a Manuia le whaamoe le whanau. Ai maise o le whaamoe au tū o le vaai i le atunu, o le ingoa o le atunu, ma lana fua, ma mea uma whapena. Me whalani nao te whaafitai a wai le i whaingofi, le tū whaatasi o loto ma whaamoe o le community. I tūlanga e pei o nādia, lea la ua whaafitai, ua maua le tasi. Lafo loa. O le maruenga foi la tātou. Ia lea ua manino. I lea ia tātou te tawhatafa le ngai peila o nau whai atu ta vau ta whaasoanga. Pe lafo i o, pe lafo mai i nei, pe lafo i whea. O le mea e whesilingia mua e tātou uma ese iau te whamtala.
O ai ea o lea e tua ia tātou mea e lango ina o tātou whaamoemoe. O community. O community e tua ia tātou. E le whaapea e o mai, o whaapea mai ia. E le mo mia o kou i ngā o le auroko a pai, ma le auroko a la whai, ia ngā o se vae ngai whea, ma whea, le ai. E mo o mia tangata Samoa. Yeah. Le mela nai tā ua i le whai unga. Lafo. A o le lango ma le sapasapaia o le taunu mai o le whanau. Ala le ua uma ona whai e le whaato whala. Le ua uma ona whai i le fina ngalo o community i lana laulau whaafoe ma le teitai whona i meso le laulau. Tātou te o. Tātou te o le a fo le tātou tāpenanga sa whai e uia ina sa tātou tāpena ai le i tā ua le tūlango. Tātou tu ese anisi mea. Ai ua o tātou wo. Tātou te lotoi whaatasi ai tutonu o le taunu unga o le whaamoemoe ma le tau sinionga le whanau a lātou masi i mai ai. O le a fo i laso tātou sao e pei ona iai le tātou pepa ma mea uma e le alo fo i le upo le community i ana whaai unga whai mo le tāpenanga sa tāpena i le whainga malanga le whanau ma le aua le atunu. E le whapea fo i la e o atu le community whapea e toi ai nisi le o lea lava ua whaanoi noi seawa noa ma se taimi pānga noa. E mawhai ai ona whaaleo le tūtau au atu ma le lango sua atu le community. Ia i le whaamoemoe o uso ia e pei ona o lātou langa ina le tūlanga o le tuatu ia lātou le taringa o le au. Ia tātou o ese mai ai mai le nā. Ona tātou so mai noa lea i le tāpenanga lea o le atapena i le taunuto ai mai o le whainga malanga. A nisi o sui o le kapeneta po le palemene foi, nisi o Minsta ma Minsta lango. E tate oa i le mea tasi. Tate tala noa ina o le vai Fale ale e tasi tau te tala noa. Po le afo ila le tūlanga le iai o le fua, ia malana fo ila whaala putonga le Samoa o tasi ma fuafuanga uma. O le mea lava lea o tau mwhai e le community, o tau mwhai le community ina ia fofo ala mea. I Faaeteete ina ia mawhai ai o na moni pea le tātou mau. Tātou te o oloa ina o tātou whaitau i tūlangi. E whaitau le community. E le whaitau whaala potopotonga ina tātou. Aua, o lea o te whai atu. Pe whai mai e whaisau company, pe whaisau whaala potopotonga. O le Fesilia e a te au, o ni tangata Mexico te whaamoemoe e lau whaala potopotonga. O ni tangata mea uri e whaamoemoe e lau business. Le ai. O te whaamoemoe lama o i o tangata nu e lango ina tau mawhainga uma o loo whenga iei. Vai leile mena e tāu o e community. Mo, ai, ia te aua ia malo o tali tonunga. Tātou talitali mali e pea, po le ale tūlanga e tau nu ia ili whaamoemoe. Ia tātou whaatalitali pea ina ia tau nu umale Manuia le whaamoemoe nei te ua tātou whaatau matitao a te ua le tau nu ule o mai o le malanga. Ia ona tātou whesili leo lesi po le ale mafua. Ai le leia le tau nu mai o le whainga malanga. Ia o le Mapu le le tātou fuafuanga ma tātou whaamoemoenga. Ai e le tangata le leo kolo mai whamai o le tau mai o le ua wala au mai e whaatu. Po le ale me le ua manatu e whaatu po le meo e fia sau whaatu e a te au pea. Ia, masalo, nae whai mei tari lau telefoni o nae wala au mai whaaku. Ia, ai leo whaatu. Ia. E leo whaatu le ngata ina kolo mai. Okay. Ia, po whaatu, po whaataoto, po whaatatia, ia, o le mea na o pisi sia na oe. Po whaatafa foi. Mo le sila fia le tātou o tunu, o le sauninga lotu, tu whaatasia a le community a Samoa, e au fia ai, e ka le sia ese, ia, ma le taita inga fo, ia le sunga le to ina, ia, ua lafo, ia, le taita inga o le sauninga tele, ma le mafutanga fia, tama whanau o le atunu, ia, o le asosa, le asofitu, o le masina o kuso, ia, i le itu lai tolu, i le Aoauli, ia, ma i le nofuanga, le nae, pe ona tu inatu i lunga, le whasao malaki, e i le kona tonu lava o Wilmington, ma Cousin Street, i le ai o Cousin, ia, e whai ai i nāne sauninga tele lea,
ia avanoa le tatou atunuu ia matagofie pe a faatumulia le tatou falesā tapua i lenā sosā tatou failotu faatasi ai ma le mālō o le tatou atunuu faimalaga mai ia tatou ave le faafetai i le atua ia ona e ui lava sa vao ese ia e tonu o le aga lelei le atua i lea faamoemoe avea le sauniga ia e fai lea ma so'otaga tu'ufaatasi ia i le gata o le faigā malaga a o tagata nuu o le tatou atunuu o lo alala ma papa'ao i Amerika nei e misi o le talafatai ia o California nei me lea o le fuafuaga lenā ua manino ma ua maoti mai o le sauniga alotu o le itulā e tolu i le auauli o le asosā ia i le falesā tapua'i lenā o le malamalama o ke riso a le usuga le fa'atonu lea fo'i le igoa o le falesā malamalama o le lalolagi tonu o le aio cousin ia i le kona tonu lava o Cousin Street ma Wilmington ia lenai tuai le falesā tele ama le hall ma le parking lot tele lava ia o ina e fa'ataunu'ina ai lea sauniga matagofie pe a tala soifua i ai loutou soifua ma le ola fa'amanatu atu le tatou pepa le tatou litio ia ona o le fa'amoemoe o le au o le fanau e pei ona outou fa'afofoga i ai ua tatou lamalama tuvae i ai i le aso e fa'ataunu'ina ai le fa'amoemoe manatua o lo'o i ai nai pepa e le o toe tele lava ni nai pepa o totoe o le fa'amoemoe lea mai se'ina lava lea lulu tele po lea fo'i meka tele i luga o le tatou litio e live ia e fa'afofoga ai ma mai mo mai le tatou atunuu fa'afetai mo outou ma lava mai Australia ia mai se fo'i o New Zealand ma nisi tulaги ia ua outou aga lelei fa'ataua lenei pepa ia e ui lava ina o lo outou taupeau ma mao mai ma fa'afofoga ma mao mai ma molimau ma mao mai ia a o loutou loto Samoa lea ua fa'aalia i le lagolagoina mai o le fa'atauina o le pepa ia a le tatou community ia ma soasoani i ai le litio ia i le tulaga o lea se'i tele ia ua le fuafuaga mo le fanau ia ma nisi o tulaga e pei ona fa'agasolo nei i taliga mālō a le community e Samoa i totonu LA nei me lea le tatou atunuu ia tautuanā mā'oe le aso sā lenā o le aso fitu ia o le itulā e tolu afai e fai tapua'iga fo'i masani ai falesā ma kalesia taʻitasi i taeao ia e lea ia le o vaoia lenā ae o le itulā e tolu i le auauli ia o le sauniga tele lenā e tu'ufa'atasia ai le atunuu atoa pe afai e maua avanoa ia ma ekalesia ese a Samoa o lo'o i le talafatai o California nei ia e fai tapua'iga fa'atasi ai ma minista fo'i ma minista lagolago o le kapeneta ma le aumalaga ia o le a tatou feagai e lea ia me se fo'i ia nisi o fuafuaga a le aumalaga lava lea i nisi aso o lumana'i atu ia o le a fa'apupula ma fa'ailoa atu lava i le tatou litio manatua le tatou koko Samoa o lo'o fa'apea lava ona fa'atauina pea i totonu o le tatou litio nei vala'au mai numela lenā e pei ona fa'ailoa atu i le tatou polokalama o aso taʻitasi ia mo le faletua ia soli lale ia le ngata o le tatou vai ia a o le tatou koko Samoa le ngata fo'i lea nisi nei o aunaga e pei ona outou silfia le first financial security a le sunga ia mataafa ratami fantilua ia mafai ona vala'au ane ai i lana numela lea o le iva fitu tasi tolu o tolu fafitu tolu lua ia mataafa ratami fatilua so ta ia ne ai i lea tamali o le atunuu ia mo le malamalamaʻaga tili o lana first financial security ia e pei ona fa'asalalauina atu e le tatou polokalama o le si'ufofoga o le taeafou tabau malo o le tau mate atu le tangata le saunga ia wa o mo le si e po ia o stasi fo'i o tamali i mo leva lona soifua le o nanga fa'afasalalau tatou TV ma le fo'i Samoa o Singapore Tele le tolu mo sistema o le lo fale po ia yo na ia fa'afitai e fo'i sinei uso na mafuta mai wai yo mo le foi ero fa'anga i lona tautua mai malana sosani mai tu sai foi malana fa'afonga malana fa'alongolongo mai foi le lai tu o lo latou opia i ai ma tapua i ai le tu malo molesi ma
tina le ainga ma le tō o whengaruenga. Ia me se wale kane sia o lo tō tāpua ia e no tātou tamā o le langi. Whitai o me siri nai mau alunga le soifua Manuia I lau sunga ma le tina le ainga mga I ka maiki. Ia o le tāsanga mai ia mo le sang polu tele. Ia ni tātou koko ia. Mo le si silfia se furu tāla ma mātou. Ia ai koko ma oe ma le mamalu o tātou o tunu ina I Hawaii. Ia o le alawa le au whainga o koko e mo mia. Ia oka mai lava wa o le alawa ua iei tātou le hawa ka unga me fo ngai rikero. O sao le apo cash app apo Ai o kere ronga wa o ianga e whai manga o nganga ia o ngai e where. O kere ia o ngā fo iau ia. Ia ngā o no ia ia tātou alanga whisota inga o mea tau financial. Ma whai ai o na whaatino o tūlanga lea lafo mai se leni mo tātou company koko mai Samoa. Ia ai mātou lafo ina tūloa lau koko o le se furu tāla ia a whateita inga a tasi lau koko. Ia o lona winga a whai te ia wai se furu tāla le koko ai 5 tāla ia e lafo atu ai lau koko. Ia ma le whaaloalo tele tau ai le tātou o tunu o mafuta ma mau mai ia o whaalinga la iti le nā mo le tātou o tunu. Ia, Manu ane whaasoa. Ia whai o tās tātou pese. Ia, se I wasa ia I fo I le tātou mafutanga rine ia so suma 2 minute te I le tūna I 5. Ia ai se I whai fo sina. Ia ona toi whaawau fo I lea o le tātou porokalama mafuta. Manu, nātai.
manati, le maloti o tokataki, te paitulai, watani marana, ola uturi matani, olo uasola, wangotole te tuao, me au ore pasa, o motisia los palesabos, vai capia. Malia o le RSA e pe ona whaafiafia i nai tātou mafutanga i nei fui vai ngā le aso ina o sifu marifitu minute te aile i tūlai 5 ia i le aso lua sifu marifitu nei o iulai whaasalalonga tū sao atu nei a lau au unanga si ufonga o le tai au fou ia malana porokalama masani fo ia soluru te itasi e pe ona mamafuta atuai ia malfitelenga ia Taavaomaalii Petelo Asomua ia mo le tautuaina o le tātou o tunu. Malo. Tavao? Ioi. Ia, o le aepe ona longolongo po ia li le tātou watunu, e le ngata o mea o le a tutupu, fau tutupu, ia, ma tālo ta longa fo i e pe ona iai a fuafuanga uma whea ngai ma o tātou tangata, o le tūlanga o le tātou, antua fo le tātou se i lea li Taavao. O le tātou se i lea e le ngata ina whao ngā ina i le tātou o nanga fo i le mo Sila fia i le atunu. Ia e maise o nai tangata hoi le nau whaita watu le fono o le Australian te nei e lata i to sfuru tangata mai fafo hoi le e a whiai i a Australia ma New Zealand. Ia manisi e tunu pe o ka Canada. Whaatau ma mao mai a nai pepa nai tangata ma... O nai whaatau mai pepa wanga nai... Ia, a le sa whaalia i le... sa whaalia i le fono le sa le ia pepa ia e whaatau mai fafo. Ia angoro angara ke wala au i... Ia e tō alo ta pūlo hoi le mele anganga whaafitai i nei ni uso a Samoa. Ona e mamao le mea olo ia ana o tātou fo i lai no fo i nai tūrangi o sisi a fia mai mau maisa na tupe o le loto Samoa. Mole loto nu. E loto nu ma le anganga e nau mai ina ia mai tau ti lo hoi o le amai le o le latou whaatuatuanga. Whaatuatuanga e tātou te iloa ona tau ave ia le mau poponga o me whai le tātou community ia mau tātou tangata nuu i nei fo. Talo whai nei tangata mamao e le latou langolango ina o le tātou fo i fuafuanga. Iau Tele loa e wa le vaenga lena o atu whatau ala tau tike rea te au o whatu o Tele whatau ni mea sa le makoro. Ai whamai, se soe ke Petelo, moi, o te alu atu le pōre tō se ia, Tele iai le tō fuafuanga nai whai. E whamai, se whamore mole. A o whawhinga ngā waku. E reo ngi kamalolo. O inga pe ngā waku, wa pe waku ingi ngai o mawhauwhaunga pe a, kairo iai. Mawhauwhaunga i le lato se i po oi. Mawhauwhaunga i a la kou. Pe ai o iai o mawhauwhaunga i a la kou. Whanga le i le o langa nei. I tamaitai. Whamanino le leile vai mea lea Taavao. Tamaitai. Na o atu i ante oi. Ma le pepa le vaenga i o. O le mela lea i te fia malamalama i ei. Po o le o atu o tamaitai o ni lato mawhauwhaunga i ante oi. Po o le mawhauwhaunga o tamaitai ina e alu atu i le mea o lo i ei lato. O te reo malamalama i e wa o nana o atu. A whai mai pe te langolango ina lato o pokalau. I o whatu le a tono te alu atu le po a te le ranga e sana matau e kare sia le. Ia mena o whaatonga mo lato sei. Rai whare lato sei. O te le lona pe fia ia tate musu e tate tau tala atu e runga le ea nei ti fo sau se whai ki o ngā. Pea le tā uatana i le tātou whaamoi. Io e a le tātou a porkalama ia le nau umana whaatatia ma wa longo whaapu o vi atu fo i le mamalu o e na tātou whaatasi e lea po ma tātou tala noa mo le whaamoi.
O mo o tau o lo silimia mai le tau o le tātou vai Amanda tua le vao o le tau o le tātou pusa vai o lo o iai nei pe a whai o le asia lea e winga iai le fisili o lo tuina mai se lau ono sfuru tā la Amerika po fele me o lo e wala au mai po Amerika nei ia po fe foi se i tūlangi ia e whapena o le se lau ono sfuru tā la lea o te tā ua se lau ono sfuru tā la Amerika tau o le pusa vai whawhango vai tono le pusa vai ia a whai o fia maua sau pusa vai fe sota i mai ia no mela nai pei o na tā ua i lunga ia o le whalitua ia soli a ulale ia po au fwile tau talato ia e mwhai lava o na sota i mai ai ia o na wha ailoa atu leo le tūlanga o le tātou vai ia ma le tau ia le nisi wha pūlanga atili ia e mo o tau o malava o lo o nau mai le tātou vai o le nā ia ai maise o le tātou pepa o lea la ua maua nei le tala ia ua maea an tātou pepa o na tu inatu i le mamanu o le tātou o tunu. O le ngā ruenga la le leitio lea o le a whai atu i le nei aso, a mata atu nei, ia pena a mata mai fo i nisi uso a whaasara lau porokalama ua maea. A o le mapu maia i le whali nei, ma le porokalama o le aso lulu, ia o lea ua whaamana atu le mamalua o le tātou o tunu, o le tātou pepa, ua a matalia nei o na wha mau popo. O le wha moe moe, ina ia mawhai, o na tātou ta pena i se tūlanga aua nei whaafua sa ia tātou i se taimi pu'u ia a ua nofo ia ma ua o i le taimi e whaatau no o i le wha moe moe o le tātou fisanga inga ia maalo ma le whanau o le atunu. Me lea tānsanga atu ia le tātou pepa ia ua a mata nei na wha ngā solo le wha mau popo ina mai Tele a tātou pepa lea ua au mai tonu ia ai mo nisi pepa ili i mai a mai whamana tuatu le tātou whaasare launga i nei aso tautua nā mā o tau ia tātou pepa ia awa le wha tau muina le wha moe moe o le tātou se Tele lea ma le wha alo Tele. Ia ele ngata fo i lea ia e wha talo whatu ia manoli as hall ia mo le wha Feiloa'iga mai a mese fo i o pepe tia seunga patafilo ia o NS Charles ia pale pe tia ia wha liu i tauvao ia manoli o ia ma le ingoa le o Facebook user ia ma lo lava Facebook user ia o le ia a manta tuale vao ia wha ma lo atu e misi fo inisi lava o le tātou o tunu o mafuta mai o le mata tiru atu i lunga nei to Tele lava le tātou o tunu o lo mafuta mai ia moli atu o lo wha angatele o le tātou o unanga ma le leitiu a misi fo o le tātou porokalama wha apito ni nei aso a lo le soifua ma lo le tau wata i le fo i mafuta mai ia o ia vai ma le malo yoku a le au pepe o le sui fo i o le leitiu wha sa lau mai New Sila ia ma lo le tau wata whaafitai o lea e maua mai ia tarusia fo i o Manuia ma so longa Manuia le au unanga whengai ma o tau i le nā fo i tu i New Sila ia o lo Manuia fo i le tautua wha le a uatu ia a le leitio wha sa lau Amerika nei e ala i le si ufafonga o le tai au fau le ngata fo i lea o ma aunga asiata ia malo le sini mai ia ma aunga fa mo le anu melo telefoni le e fia maua mose asia ia o le na ia male o pepe le ia o le e fa so mai ta lo por kalame mata ngo fia nei Aoauli New Sila a fia na USA sina tala atu i New Zealand nei i ta benanga saunia tu e fatali le taunu mai o le malanga lea a le te fono ma minsta e lua aso na fatawai laulau e vale sulu e se lau o ye afe i le laulau ai uma lea ua toe vaai le komiti a le fas i se isi awala e tau faamalie ai le Tele o le atunuu o le fia awai i le faamoemoe alo fatu porokalama mai New Zealand nei ia le na vai e foi lo tatou sao i le foi porokalama e unga ia tu i lunga o le tatou o nanga ma le tatou tautua ia mo o tou uma o lo fai le leitio si ufonga le tatou fo ma le porokalama o le mapu mai i fale nei ma pa anga faafofoga ia o le na o tou faafofoga sila nei i lunga o le penga ta fai lange ala i le Facebook ia ma le YouTube
ia o le nā o whaalau tele mai e le wha moe moe o tama whanau o le tātou o tunu po le community foi i to tonu o le tunu New Sila ia mo nisi foi wha moe moe nga foi nisi foi vaenga o au malanga lava le tātou ka peneta ma le tātou palemene ia tātou sia ia le wha moe moe ia i lau lenga leo pepe ia mo le alo whaiva o le tātou o tunu i nā i le nā foi tari ngā malo talo mai foi mo mātou mana ia mātou foi tari ngā malo ia o lo o mātou o pisa o ai nei ia i tūlanga lava o le 5 mativa o le tātou o tunu ia ai le mativa o tātou loto alo lofa ia Samoa ia malona ingoa e pele i o tō fatu ma o tātou wha moe moe e lea ia tau tua nā ma le tātou o tunu o tō tau ao ina pepa o tātou se tele lea ia o le ua wha ngā solo nei ua lua nei a sa talu ona wha ngā solo le wha mau pōpoina ma o loa ia pia le mātanga o fia o le tari mai o le tātou o tunu ia e ala i le whaatau ina o tātou pepa ua mai ona toe turn in mai Faafofoga'aga le lava ia o le numela o le telefoni lea e ma fia maua mo le tātou asia wha mole ia o le numela lea o le atau i nātou o le 5 tolu fitu o ono lua 5 tolu fitu o ono lua fesili mo le falitua ia soli ulale mo nisi whaamtalanga e meisi fo o tātou koko Samoa se fulu tā la le tau o koko Samoa fresh koko ia e meisi fo i o lona tau mātango fia le nā se fulu tā la wala au mai maua umai mea umana ia i le sota inga le nai pe on ta watu ia pe wala au mai fo i le numela au ia e mwhai ona o aluatu ia mo o tau i nai le site leo Riverside San Bernardino o le anga ia tu i Lake Elsinore ia e mese fo o le alua anga i lunga i Victor Vio se i anga ia tu i Nevada ia sota i mai ia i le iwa lima tasi i lua tasi fitu ona o lua tolu ia ona o sota i mai lea ia e au mufia fo i le au auna e mwhai ona tu au atu ia lau vai ia e mese fo i o lau koko Samoa ia le na 5 ono lua tolu fitu o ono lua mo o to umai fia mau se tātou vai o le asia ma le kulimi ia wala au mai inu mela nai pei ona tā ua mo le taimi nei ia o lo o whaanga solo pe tātou por kalama mafuta i lunga peu le ea ta bao Yo e whaktai atu ia ko peu e kau maari ia le o leo ke kiro e ngai kangakangi ia lo whamai yo e kalo fai Io momoli atu foi le alo whaanga ia te o tō manatu mai foi i nei wale si whaasalau le si ufafonga le tae o fau mai Long Beach, California. Io sia maa walawa whaasalaunga ia ai o lo o whaasoasoa mai lava le fionga le whaatonu i atu i le e pasua. Ia le mātou whaamoemoe ia ai whamalulu atu. Le ase tō whaafafonga, le ase fwisi tō Sila ia. Le ngai poto ale tau tai a selo natu. Whaftai le atali le ia whilimaua leo te latu pea o stadia ele saua. Ia lo whatu whilimaua, ia whapea fwisi teine leo o e whale leo sau wao. O lau wao lele tu mai pea se lo to whanga ele teine leo. Ia e lo whatele atu. Whaftai lama soani mai. Ia masi teine la leo Tony Naila. Le tu mai o ia mau tu fiti la le tu mai ia Manu moana. So alo lele whaftai lava mo le tau whamanianga ma le tau alofa mai foi sto ina masi ona soa ia whapea foi le mātou whatonu le mātou ia ma le sunga ia e foi lele ia ia ma nai tene ia mai o i le whianga leo teo siona Saona. tio saena Saena. Oi. Talo fatu mo ilanto uma ia mafuta mai tanto o tunu i Samoa ia i Samoa i sifo ia o le fa Feiloa'iga mai ma fa talo fa mai ia ma lo tau ata i ma lo soifua fa ftai ia i na o i na ma fa muli mai o tanto fanua ma ele ma lo tanto fa sino manga ia o le lava ma tau te tau pati atu ia ona o le nganga atu i na i o tanto o tanto lau fanua ma lo tanto o tunu e pele i o tanto fatu ma o tanto loto o le taimini nei o manatu ia o le ataloa le tātou purukalama ia i se tātou tala mai Samoa ia mai le falitua ia le ilua am seneta nielu tala nei mai Samoa whaafonga mai ai. Si faletua ua.
Patalafatu si fonga daya fo mai appeal nei fo itu lama na tamua. Na mata ina le mawalunga o le faatali le malo Amerika Samoa le taunu atu le omalanga a Samoa tu to tasi le solua. O le vai sonei ma amata ai le solulu le ava o le Feiloa'iga. Na whaia le motor su ngā ulai utu lei. Ma whaalawi loa tu sa o ai lunga o le KVC KTV le malo tutui le Manua. O le fionga le minstyle so i fua malo loina va lasi tonga manga tafito sele sele. Na lafo ia ile launga Faaeteete tu ile pulenga o le malo Amerika Samoa. Tā paipu mata ma whaava le au malanga o le whaaloalo le avamua na tau au le fionga le palmi o Samoa. Fionga fia me Naomi mata afa ma whaasafuai le paia o tamali i o Samoa na lua na o fia. I whaangaso longo le porkalame o lo tamua whaatala noanga i mta upu tausui fua malo loina a Samoa e lua. So o tuai male tamau a inga. O tulanga tau ia o onga le isi mta upu so o tuai Pata siai mafsota inga ai o tomai fa ona ponei o mata upu umanao le aso mua. Ai fa awawai i le aso mulimuli i mata upu tau fmlanga inga fa atoanga mawhainga whaiva. Matua tali mai ai le au malanga ia pia i le whai unga o le vai aso. O lo fa awawai lava le tofi ngā o le malo e lana fionga tui maleli whano so alau vi lua. E ui o mai ala na lima tau sanga mua fa amawina talu mai le aso lua tasi o iu lai lua o lua. Peitai, sao noa le fionga le palamia fia me na o mimta afa le Feiloa'iga le vaeso nei matustala. E iai vaenga o le tulafono im whai ain wha umil taimi lalo le wha mao ni ngā kapneta sa ia Feiloa'i le palamia nei le aso lua sutolo le masino au kuso. Peitai, o le tofi ngā o le fionga tu imleli whano so ala wile lua na amata mai le tausanga lua fe sulfitu. Ai lua tausanga mulmuliane. Toe sui ele whai ngā malo taluai le HRPP, le whaangata i le tailua paia inga so o le tu la i mai le tofi. I le se fulu tau sa ngai lumatu, sa lua paia inga so o le fionga tui atua tupua tamasese efi. O le fionga tui atua na amatai o na palo tamai le whaao o le malo Samoa. Talu mai unia lua fe malifitu na fulsia ia i le palemene i le fionga le tamainga. Umala na lima tau sa ngā mua lua fe sfulua matoe tusi au ia i le palemene ma whaawau mai ai leisia na lima tausanga sa iau o mai ilua fe sulfitu. O le etu e whaafowina lo nufoa, ai sui tūlanga mai ai lo le fionga tui mleli whano le tofi ngā o le malo Samoa. Le vai aso taluai na mutaile no fo inga lima tausanga mua le fionga tui mleli whano swala vile lua. Peta i lo talia le Feiloa'iga le palemene o iluma, aso lua sutolo au kuso. E ilo ai se taunu unga, o le fono le kapeneta le na whaatala no ai le mta upulea, i le whaao o le malo Samoa. Solo Manuia manuanga o le tina talavau le na afialo na ulu mai leanga ese, ina ua whaao lima i ailona to lua le vai aso taluai. Ua molia leo le tamalo le whaao lima ilona to lua mwha ni mai el so upon tanga luengo leo mwhalpuipui, le sunga pali i Mona Lisa keti na utato fsilingi ai lea Fale tonu. Ua molia le whaao o Manua, o le Fale tonu le na longo ni ailim tanga luenga il filma ila lo Manu, ili tai au po la le so sa sulfito yulai ina ua matule tina e lua ono tau sanga il filmai motonga fitinga o lona mua ulu mai se manuanga i leanga ese. Ta ua foi le sunga pali i whaamtalanga na avatu o atangi ai o le toa lua sa whaasua ava le taimin wha au oli mai i leanga ese i lona toa lua. Mai na moli ai lava i leo sa matao fia i lalo o le vainga leo leo. Ai le mta upulava lea o sa wanga i tutonu ainga. Moli mawina il pulenga to manga moe popo ngā tia le tanga ese o awala o lo ngā lulue mai ai ina ia tau wha aititi ai le neifa mai o sa uma i tutonu o Samoa. Taimine ia le ngā te ngā lulue mai tutonu o nuu ma au talavou ai ufa apena fo ilunga o awala tele le vaenga o talavou. Ua tulanga le mai pisnisi matina e wha awau o polkalame no ftane o lo o tau wha i aitina ma tuam tina talavou. O le vaenga talavau o lo iai fo i o lato sao i le taua te te atu i sawa ngai ainga. O le tala wha so ale malo o le tausanga wha altupile nei lua o lua tolu. Mo le taimi mua talon wha vai mai le Samoa Victim Support Group po le tō manga. Ua watuai i le malo sa vaenga tupe fsosani i tau mawhainga. E wha aititi ai sawa ngai tutonu o Samoa. E lima sela wa fetala ua watu i le malo i le tō manga moe popo ngā tia wha atino i ngā luenga. E so o tanga i le wha aititi o sa wanga i tono Samoa.
Ua whaase nei il whaamsinonga mawalunga le mata upu whaasanga le tina e 5 tausaga le matua. Le sunga pelia sau vao hakai. Ina ua molia ia leo le fasio tangata pa ivalea. So tanga maliu o le tama alana tama e 3 tausaga le matua. Na mawatu ua maliu i tutonu le taavale i fale asi ul masina o ke topo o le tausaga utuanai. O masalomia na ngalo i le taavale ma mole ai le lea yo se ea. Sa molia mua hakai il whaatamala i on tiute whaamatua e vaail saunga le mua te maititi. Peita il molianga whaaopopo o ta uailunga. Lea ua whaase e tuai neil mta upulea il whaamsinonga mawalunga. Matu uai lea so mua le masina fau au kurso o lea songa fua le vai so fau e vala awai. Tala toi ti loa li poti malmtanga lwengol soifua malo loina i tonu o le whaasul valu i tu la mai lea so lua tasio iulai lea so lua 5. O whaamawina ai e to o 5 i latou, ua pesia e le siama o le koviti. To o lua na malanga mai i tutonu ma le siama, whaamaonia ua pesia le whaamai. Mai ua se iti atu ai le a whai, ue wa afia le koviti 15 i le se 15 afe, tolu se lau fitu whaa. O liptia to o 5 o lo whaanofo esea i no whaanga whaapitoa, ma le to o tasi o lo ilpotu ti ngaina il whalmai mtotua. Ai alo o whautua ina pea le whaawau o puipuinga e te etuai, i le pisi o le siama, whautua ina pea le tunu ue a ngā isfal mailatane mo le whai o tui pui o le COVID-19 furuiva. E tu maufo i whautuanga, i le tunu atoa, ina ia tau sia whautuanga malapta inga, mai le soifua maloloina. Le si ufongol tai au fau mai pia, o le whaapoponga o tambua le nei aso Manuia tau le mango toi. Ia o le tātou tala tu sa o mai le nai Samoa, ia ala i le fonga ina e le whalitua ia leilua a mesene Tanielu, ia o le sui whaasaralau o le tātou le tio nei i tono le tātou tunu i Samoa, ia matala tu sa o mai mea o tutupu le tātou o tunu, ia a walau Faafofoga'aga i le tātou mawhitanga i le nei vaenga o le Aoauli. Tula e mele tātou taimi, tolu sifuru ma le 8 minute te ele tu lai 5. Ia, e mori atu ia alofa anga nei mo sia whanau lea o lo tāpua i whaiva, ia o le o kopi Manu, ia ma le tamaitai lai titi lea o fetu o le langi Manu, ia, whaafitai lea tua mo nei fo i mea alofa, ia, whaalia fo i le fo i mai i le ainga nei, ia, le whanau na iti lea, o lo o mauli mawina fo i o lo o, ia, alofa tele atu, alofa anga ni nā mai a kwempa, ia, tu sai ma le tātou mapunanga ma tautua ni ia sore pese lea, ia, watu uma mo o urua, ia, alofa, ia, ai, tu ia, ue whaitalia, umasu ese mea, ia, o te ola ia, ia, pese lea mo tātou, na watu uma. Atasi ma'o mafau ani e pe moni wa e alu le to sau sili oe I ate au o le pele I lo ufatu Fa'ali Maia so manatu amatu uma lo alofa o mea na sua malie ya te au ua ona le funga na sarona Watashi oe ilo uneola la ohani ea Watashi oe ilo ualofa
ta oto e fai se moe ai le mawhai se isa ili la ulupe na o mana o iai sili oe ilo penina Aulo fa'ato sila Minena moia te au O fulila Amatu uma Lobu alofa O mea na sua malie ya te au Tua ona Le fumana sarona Watashi oe ilo uneyola La umani ea Watashi oe ilo ualofa Hai ngalo ia te oe ole a mata la foane lo taula ile aliti ole moana atolo lava e toili mai o te nofo whangatali Peteli ualo walofa la uhani Amatu uma lo walofa Omea na sua malie ya te au ua ona Le fumanai sarona Watashi oe ilo uneyola Lauhani ea Watashi oe ilo ualofa Lauhani ea Watashi oe ilo ualofa Ia rena, pese rena sa auto whaafonga iai, ia sa mori e fo i alofa i le whanau. Ia a o se pese fo ina tūsia whaapitoa lava i le tā ua o le alofa o le atua na au mai i a te tātou o wai le iasi se o tātou e ise mea ta usi alofa. Ari tāwau? Ya, e alofa umaka ngaka. Ha? Ili aia msese le alofa. Ia. A le winga fo i leo lau tala o ina umuia i a tātou le mea o le alofa. O le li. A o ina mua alofa. O Yesu. Ia rena. Iyo. O lona winga o le alofa o lo i a te tātou o le alofa fo a i mai o le ali. A le li. Awa ana le alofa le li ele maliu mo oe ma. Tato umalawa malwhaatonu malisunga fo e ataula lele i o mai. Iyo. Male o whengaru. O le alofa o le e pei o le atoanga le o le atua o le alofa. O le atua o le alofa o le atua o le alofa lava ia. Muti vale lo na ngalilei. O le atua o le alofa lava ia. Kali manao. O le o fōlinga va ia o le atua o le alofa. A fai e te whaaso atu lo walofa, ma whaatino lo walofa, ia ma maoni fo i le alofa, ma tausisi i le alofa, ia o ina, o le whaelonga fo ina, o lo e malama fo ila i le ali. Iyo e. Ia langa o le winga le o le whaola. Ina ua mala wina le tatu tama o le langi avelo na ola mo le lalo langi atoa.
So vai le lo fole dia ele fa pito tasol. Ele pio le lo for tanga te Samoa vole le e ro fange ako so Faaeteete. Ele se alo fani ngol me ka ole isi alo fa alaka e po se a ering ngol ka ngol le ro fa ka foi lele. E fa me ro fa ia lo fa ku ako ko muy e ka ko. E se le va mo ki aporo e nga la forma le upu I love you ako o Le mea foi le leo le tala noa whaafisanga I ma io e ia ma whai le tala ma mea uma whaapena a la ta te le iloa o lai ta amilo I tua le io e le isi ta amilo sanga upi tosili o na matui tui e se mare ki nga ko o ngore mea sori ioi nga fa mea ia ka ko Feiloa'iga alo fa kene aku mo o ko ioi ai se me fa ki ngoi na le vel me foi le leo ia malo ia tatu toi Feiloa'iga whaku ia u kou le uso fi se me e karola ia le o ka ke ia loka koe furi mai kua o ka e ke le poro ka masima rai o ruma io nga ko le ma ka ia mo ka vai o ka se la ko la ua fo ko e makua ku ia lo pa ko nga ka milo lola I le ko fi fa karango ia no wa nga ko afika ia le loko nga le hai mai hai aku mo le Petelo sole mo le la lolangi sole io e se ale lo for ka Samoa sole e lo fa ka kulei pia mangon koko Samoa pia e ka kulei fo ngale pio le lo fo ngale le kula o con el pa ko ko so mai fa e se le manga io nga lo fa pe ko ngo fo ma sele lo u fo ngale ba kul fa fo ngale ku ko sele lo wa ko ngo fa era ka wala ku ko ko sele mai ko so mai fa ka le nga upu fa nga aka ule mele o sele o ngo winga o kipi fo le re ai o me a fo le lo peor sele ngor so fo ngo ngale wa la ko fa penga ia mal mo po vi ko la vale ko le a me sel mo so fo ngo le o moko fo le io ko ka fa ko va ku le mai ko pu e mai io ara fa mai po sele ara fa mar so fo ngo pe aka fo le pala vale mai io kusa la fa kingo le kalanga au le kalanga so fo ngo ya fa mar so fo ngo e ko mai fo sele o ko paka io e ka o mai fo ngale so fo ngo nga fa mai ko paka io e fa pengar kangi no so fo ngo Maia le kusa le fa mar kangi so ngo nga fi sele ai fa mai a ver so fo ngo ko sui o nga ki ai ro la para vale mar so fo ngo fa mar so fo ngo ki sele fo o ko paka ayo e fa ma fa pakar ia fa ko so lo ho le inga fa peale o kanga kaya ia ro me se paka para ora le fa pakai yo e se le mani e foi meu mango usa nga família ia ngale família so fo ngo ave ngo o le paka yo família la para wan sa o ngadro fo ngo ya on fa ko ko so fo ngo nga kangi ave fangai o le mela le ke le mo ki ala fa ngadro fo ngo ya ale ro fa mai se le fu ko paka ya fa ko lo merca Maia era fa mai se le fu o le se ko fe au ko paka ko telefua ko pak yo fa mai o mo se paka ya me mal mang ngale ka gi mai fi ai paka le mang ai paka ai ro se fa paka ro mo ka mo se ka ua paka ngale vi fo mani e foi wingo me ora pe ale mai le foi a kangi la e ku lunga le vangi ara o kangi la lo mo la fo le kangi le mai le nga
Ia fa mai lo ka mai le lale karianga mai opo. Le langa mea. A ole ala le Fale o upo le mai le lefa. Ala fa mai ui vai ai kura wa nunga. Vai ke mongi la wa nunga le ngi la bala. Ya ra fa mai kala lo mako. Mai le lale karianga mai oi. Ya ru kuri ya ru se me ala ilo le mai le me la pa. Mo kanga ka vai fo le lai lo e. Ala mai le. O yo we ke mongi le la bala. Yo le wa nunga. Ya ra fa mai lo mako. Le mai le lale ka vale mai oi ave. Kua. Ava mai kanga me. Aku la fa mai o ese len ko la bala. Se le mani foi o meu la soli. Yo e peor kangen mer pusi foi le la o ki kan kala Samoa sa kangi mai ile. Sa la o sa ka mai ko inga la o. Yo sa le pusi fa mai. Fa mai ko lo mo ko. Alwe tongi le pusi inga mai fu runga pa. Ale lo la sa le me ka mai ko kamana le o ki o ki de sami le se ie. Ai lava ele ava. Ya la fa mai a kwai lo kai au a kangi mengere pusi nei ka mai ala kwai lo kai au u ele kio a kangi pusi nang karo fa ko inga o ke le che yo ya le lo kio a kangi fa lo kangi lo le pusi lo inga la fa mai ya ku ja la fa mai ko inga la e male mo sami o le che Kare lo po la me o e a ku ma sa mo le i ko inga ai le ava mo me o ia foi ko fi ai o ngo fongo le apika nganu fa ka ka kala o ko fa ngo se tu ma stato pe se va ve na stasi ai so wa insinia se vai fo ale wa man nei ari Taavaomaalii fa le sau le malu le a io e ma le malu so le ko ki de me se le fo le tu no la fa fonga mai here mira your time solo se fa snappa le ona fa Samoa sa Samoa yes fa so ala e kai o kala o le ko vai o falang e ngalo to kana ina wa men e lo kai o le o ku ma le ko ya ina ole o ma ni ki e ki ai ki la mo pe o le ma ma fi mo ka se vai sa lo se su po e si ina ai ole o ma ku ai fai la fala si ko ya ina le ma ma Kini fusu e ole pengi ole a ole a masa mai tua fasa mai tua ia
so male ke wa ole lim so ole ai ma ka kala so o fa ma si male fa au so fa sa ma ku fa sa ma ku Apea o koe le mafai ma uangi me fa penga apea ko makor ko ing Ala me quero ko pe au sibari. ya quero ka penga me se kai puki Ako lo fe alo fa. Ani le ko so ka siba ba. Ye lo me le tu no le ka ke. o ka ua e ko kasi ya ka ua Fia ke se au ai siva oi ya yo nga le ua Ya, samba ngalo me fo siba ko inga. ya le vai foi sa ka vai ku wo pe fo ringa wo e se si o ka ko mafkan a le la wo ko langa ma ngi runga fo le wo le lang o fo ya ko ing na men ko wo inga ala ko mai ngo kangi so ngo. Ai ko ke ro so ngo ngele lu ngo vai ai mau ai o mau ka ring. Ko ke ro so ngo ai mai se solo si o ka uso kia sa sole le ki o lava a fai le fai ya so fai mo si o ka uso a no fai pe o mai ko ska quero fai ai meu que con ia saber lan kala lengo sa pa mai o mai fa kasi mo ko ru ia o ke fa sa o inga fu sa ve si ku longo wingo le kala sa ve o lai e alu ia si uso foi ia e muri e le vengo si un ko do foi fa le mai masalo la le ave se le o sa ve fa pe o lai o ko mo mai fa kasi mo ko ru ele li pa pe fa mai le sa le furu le ngo fa ngo ku fa me o lai mo wai ia o ia la ko ia so ia ai o ko e se me la ko mai o isi le kio le kio na le nunga a ku le pa ma mas como o foi ngo le ise ni ko ke fia ai mo ko fa ngo kala mai Samoa le o mar kala a me kangi lu len ka mai me la ku po Samoa me le fa sio kan ka so le walu lu ma yo fa sia ma ala me ngare fa poipo se la ko ngunga ngai me o ku po mai ia ole ta ale o le fili fo le Mole amba se me mole amba sa o ia na fainga iyo a le matala tatou ia o le meali nga ia fo ka ko ngo fo ngai Amerika ka ko ngo fo ngai Amerika ia fo le kaimi o so fa i ka ko ai tatou la ile me fo le Faaeteete awa e color finga le mai ale se fa mo singa nga vero yo ia le ka mai ngeri le nga ese le nga sala ile o si ko ru le si ri le ka ke le lo ka me ke le ma fo fa ala le nga nga lu fo ia i fa poipo fa ia sa kala yo la me nga ya lu fo fa poipo ia ke ia ko ngo fo mo sala me nga ka fa balea ya la me nga le fa ai u le manguia ka ko waso le o ka ke ngo le so me mai ai le ku vinga ia le faino le la lolagi ai ave le finga la ke o ka ngamo e fa le mo e fa fia po le al ku langa ia fe se ka ko roku nga o fa mangano nga me ia nga ngo fo mo sa ka no fa si finga ia o sai follow me ki nga o fa ya ko lo ko do ya ke le langa ka malo le ma fo so ka no fa ai por me nga ru e ai nga ngo fo fa vanga si finga
Ia na mea ane o le awa. Le mea ane o le awa o Mafuaiga i mea uma o le. Sa kaunga whare o kora la makang kau o ngā alu o le Fale. Whaise mea ai ma whaise ofu ma ka ele ma. Whaisanga malolonga pia ai leo sore rai kere kenga rai rau ke masangi whare pia ma. Whare o roa e whai ai. E o lewa ngō musu ro ko rua. Vai upu whai ngofi e. Ai rako fuakanga ranga ese. Ia rare waroka. Alo fai. Ia teimi to ta o i tonu ia ma koe mafau. Ia a watuai. O masa ali pu vai. E rese o nga. Ia, le tatou o tunu. Ia, tatou no te le lavania o onga le leia maua mai le tatou mafutanga. E mesi fo le tatou porukalama e pe o na whaanga solo mai. Ia, manau no fo. Ia, o mi se taimi tatou te mafutai. Ia, e pangara valea e mātou te nofo fo ia e olo. Ia, e iei fo i lesi e unanga ma lesi fo i tautua le tatou li tio whaasala lau nei. Ia, o lea e anga ia tu iei le wha moe o le nei e fiafi. Ia, ai mo o tō u manawa o lo mafuta mai ia i le ai. O tala lava ia o le fia ma tala o le ia i le tuturia o tō. Ia o whea mea au tō o iei ia o i lava e mau ai le fia o le mapu mai i whare nei. Ia e toa ai lo mafau mafatia. Ia e meise fo o le pua ngā tia ina o tātou loto ma manatu. Ia i le ngāo sā o le lalolangi o lo o tātou o ola ma whea lumi nei. Ia ai ale tari tonunga ma le nganga mawulunga. Ia o lo o vea lava le au nanga ma le tautua lau li tiu whaasere lau e misi o le tātou porukalama o le mapu maia i whare nei. Ia e whailea ma wha ma venga ma vaila au au ngā fo. Ia o le mea lea le tātou o tunu ue. Ia o le o tātou tini tau nuu i le si ui o le tātou wha moe ma futa i le so. Ia mai ma mori atu le nganga whaafetai tele i le pa i tele o le tātou tunu. Mana tua tātou whaasere lau mone nai pei o na tu i natu. Tātou sei, ia ma outou malama o outou tau aoina. Ia a whai fo e mo mia nisi pepa. Ia e mwhai lava o na toi lo mia nisi pepa o le tātou wha moe. Ia a o maua pea le awa no. Ai mo outou tau aoina a tātou pepa. Ia le pe o na whai atu o wha ngā solo neilo na wha mau poponga wha whitai lango, wha whitai le loto nuu, wha whitai le loto atu nuu. Ia e ala i lo tadi wha alo mai. Ia i pepa ale au nanga fo, ia ale si ufonga le taio fo, ia ma le community ia Samoa e pe o na outou wha fonga. Iai, mōre taimi nei, ia, malu ave i whale ane ia, i loutou fina ngalo, ia, se ma tautua pa a fo i ma le Taavaomaalii i loutou sila ma le Faafofoga ma se maua ma siu tamanei ia la foaneia i nuu le aiga ia o le faamoemoe maualuga tatou totoe maua se mafutaga i se asolulu o muamua pe a tala soifua ia loutou soifua ma so maola vaivai a o lenei lava i tula ia manu ia tele lau faasausauga le atu nuu e pele i o maloto ia o maua lenei o taavao Petelo tafao Taavaomaalii Petelo Asomua ia ma loutou o ona o Faaeteete Manu ia o loo tautuaina loutou paia mo le atu faafetaitele i le suga i le faatonu ia mo le polokalamaina ma le aitiina o le tatou faamoemoe mafuta lenei aso tavao se upu i le atunuu ae tatou leʻi tuua le mea nei ua faafetai faasoa lau fetalaiga sagala ae maise foʻi le fesoasoani mai a le faatonu i le afioga e atu i le epa ono le tatou pokalama lava ia e le ano le mea moni. Ae watu le whaafetaitele i lau Faafofoga'aga Samoa ma lau tautua mai le nei lava wa lesi whaasalalau e leo i nei se poto. Ae whaamoemoe o lo ina le uta ma le Tofa e whaatonu mai e le whapeo le a mawhai atu ona. Ae tatou atu e whaasoai. A se uta longo tai me lea Samoa ia whaamanuru atu o lea sau Faafofoga'aga fo i le Mapu kalama i le nei aso i le Mapu Maia i whale nei tatou soala o pule leanga le lei ma le alofa o le atua. A mata i le atua whaaiu i le atua le tatou mafutanga ai o le mea sili o na taua ia maua se fia i tutonu o le tou ainga ai maisia le no fuanga o lo tou mapu ai le ao ma le po. Awane i pei tatou i mea o lo tau mai Samoa i le feesea i o nungali. Amu ia lantou o lae no nofo i whanua ma lau ele na au mai e le atua e
whai matofi I lo tātou atunu. Ao tātou, e te tau ia tātou na whai atūranga ia o e tutongi le pili, tuan whatutongi so se mea, tongi mea ai, o mea umalava e tutongi. Ao Samoa lai no fufua I o tātou lau whanua ma tautua I e kālesia ma ne nuu. Misi o nei a inga a le tātou te vai atu le lima te teo tamā. Ia, na o se vai malu I puenga I e o lo mawhatia ma ua o iai le au pōngisa. Ia, whamangalo I le o lo ita mai. Io e mātou te alolo whatele lava I le tātou tunu o Samoa pe o le tala foi lele I a Yerusalema mo tangata. Susu e ale whamalama ma tilo Io e mele e matua I le nganga whawhitai I le tau I si o tātou tunu. Whai ngā malo ma e kale sia manu mai tū malo. Ia, e leo I nei se Manuia. Ai e Manuia le tua I le tau tapua inga ma le tau tulia e lumba le tua I le au ma le pō. Manuia mai fo I le li whaatonu o si o mātou a le si whaasalau I a maua pēr le whaatau tanga poto. O no sai ma le whaapale pale. I mea foi o loo tutupu I nei le nei tua le kelope o loo mātou nofo ai ma mātou tapu ai atu le tātou tunu. Manuia le whainga malanga le tamaitai whai pule. Fionga I le sao whapito ma le lato whainga malanga ia. Uli masao le lato whamoe toi fo I atu I whanua malawa mātunu ma le tātou tunu I le Manuia. Ia Manuia fo I le mātou whasausaunga. E fionga le whaatonu, whapere Fetalaiga ia Sagala. Ia male mamalu le au whainga ruenga I le I taunu mai nisi o fionga ia taula. Ia, le ase upu, le ase foi se tala ua le longo tamali I lau Faafofoga Samoa. Ia whamoe o oe le tua whaitama. Mangalo ai mea umalava. Ia o le tatalo lea, Manuia le fiafi malau whasausaunga Samoa. Ia ai maise le au whainga luenga pa ia le tua o lo tautua ma tuli vai I le tua awa se lumana I o alo ma whanau la vao Samoa. Ia ai maise le tātou malo tuto tasi. Ia whapea foi de malo I tutuila ma manua, whamani atu. Ia maise na iuso o lo whasau I Hawaii. Ia Australia ma New Zealand ma nisi o atu motu. Ia whapenao na iei le awanga le leo le tua Manuia le tātou fiaf. Ia soifuia. Alo whaangana. Ia le whasausaunga le atunu. Ia soifuia. Atonu e whailea, mawai manu I lo whatu.
Goodbye, my Feleni, ole Aoauli. Fola ole basa, eli pole beleki. Hey, hello, my Samoa, see you Tele. And Manu to avoid pain. Oh, I never will forget you. Samoa, oh, I never will forget you. Say Faafoga'a, my Samoa. Say Feiloa'iga, ola fatusi. They all Susana, so Sila. At Fale, Fale, Asomua.